E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira, yeah. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, Ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. I Airtag so tinele. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi! Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestel i nos ta deliver. Un, dos i un, dos, tres i. Hopi aña caba mi ta sufri di dolor di lomba, pero danki na e producto aki mi por bisa cu mi no tin niun dolor mas. Mi tin hopi energia y mi ta sinti mi saludabel. Mi por bisa cu el a cambia mi bida y mi ta sigur e lo cambia esun di bo tambe. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia ta warda bo. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio extra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubida nos ta warda boso pa pasa bishita nos na Carquest. Nos Cultura, diesocho di mart. Nos Orguyo, diesocho di mart. Hisa bo bandera, diesocho di mart. Horario di sorteo ta merdia y anochi y bo por hunga online tambe. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. Mep a sinta mester ocho aña of whatever nos no a haya ni un florin a tur cos nan tur cos nan ta subi ma nos no a haya nada di nan. Manda Mister Mike Eman den su campaña el a primiti, el a cumpli. Bel ta yuda masha pa mi sinta hopi gradeci p'esey, gradeci na minister cu nos por a haya 500, m'a caba baha di pension. Ahora aki ke m'a baha con pension y el placa aki ta yuda hopi bon, super bon. Ora cu esey bini ta yuda tur hende, bo ta yuda bo señora, bo yu, tur ta un cos. Bo mester bibi humilde ta yuda bo. Si ta bin mas, e ta yuda mas ainda, seguro ke si. Claro, tur tin ki ta yuda. Danki na Mike Eman. Di berdad di corazon, masha danki di atencion. Danki na dje cu nos a haña aumento, pasobra el a cumpli cu su promesanan. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Buscando un compania renobrá, certificá y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aprobá pa DOW, perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Bo purbe caba, abo loco pa dale. Wendy's su chicken tenders, masha crispy mes. Cu cinco diferente saus, semper coy ta di mes. Taki bo sa di sweet chili, scorching hot, honey mustard sauce, honey barbecue y e signature sauce. Nobo nobo na Wendy's, chicken tenders di Wendy's. Sa cu tin cu purbele, saus e coy pa mi wak. Dip, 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 dip. Wendy's chicken tenders. Bin purba bo saus faborito, obvio ta Wendy's. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar regla for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar Kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèk! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Setar. Aya bo aña 14, Double the Fun Edition. 26 di februari Karen Bike Show y unico dia di inschrijving na Do It Center Camacuri. 28 di februari Palo Marga, mas di 8000 florin na premio di placa cash. Hosted by the only one, MC Moon. Porta ta abri un ora y mei y cos ta start tres ora en punto. Entrada dies florin pa mucha y adulto 25. Categorianan ta, Faya bo aña scooter, quad, junior dragster, Faya bo aña auto, Faya bo aña bike, Faya bo aña kots auto, 14 99 or faster, y Faya bo haña bonus. Cora paga bo bonus. Main attraction, manera semper, esun ka dal duru, ka yega pega y tei pa keda, Mot race y pa sere anochi. Keken, like the lizard, Demolition Derby! Pa huntu nos ban enjoy y disfruta di Fum, Fatam, Bam, Tra! Kla pa un renobashon di baño simpel? Na Kooyman, renobashonnan chikitu ta hasi un diferensia grandi den bo baño. Un kapa di fèrf fresku, asesorionan elegante ku ta duna bo baño un ambiente kompletamente nobo. Kooyman ta hasié pagabel, posibel i totalmente remarkabel. Bishitá òf shop online na kooymanbv.com. Usando Oxi Plus pa un aña caba, anto Oxi Plus mi ta di sucu, di sucu, anto e tin dai bon ki sucu. Mi ta controla mi sucu, mane awe mes check sucu, sucu ta shen sinkuenta awe, e mei di ta hopi bon e ta. E mei di ta da mi energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes, sigur sigur. Imaginá ku bo baby ta nase algun siman muchu trempan. Bo a prepará tur kos pa bo baby on the way, pero bo no tabata prepará pa esei. Asina chikito i frágil. Pero trankilo, pediatra Dòkter Wicha Wever lo konta bo tur loke bo mester sa, de do's en don'ts tokante kuido di un baby prematuro. No perde e live di Ami Ku Bo djarason kuater di mart pa shetor di anochi. Via Facebook di Hospital. Nos lo tei ku tur info! Loke ku bo ke, aki na bon tayer sigur bo ta haye. E pueblo a pidi tayer, awel na bon tayer bo ta haye. Bon ton tin bon tayer, bon ton tin bon tayer. Nort tin bon tayer, pa nort tin bon tayer. Tayer a bon, tayer di kalidat, servisio bon, drenta sali kla. Service bo outo na bon tayer, kambia bo seta na bon tayer, laba bo outo na bon tayer, paga bo lusnan den e dashboard. Bon ton tin bon tayer. Pa norte bon tayer. Aruba un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Nos ta contento di tei awe fin di siman un biaha mas live for den studio aki pa informa bo di bo tur loke ta pasando ariba nos isla. Bon apetit si bo ta bay como bon probecho. Gloria! E lugar caminda famianan ta bin hunto, amigunan ta bin hunto, amistadnan tur ta bin topa otro na Gloria, sea pa come na PF Chang, Olive Garden, Pizza Pizza, Ice Cream, Lettuce Eat. Starbucks, fei trempan kaba, ke men un lugá di enkuentro, un lugá pa bo meet ku bo hendenan, un lugá kaminda bo por subi bai ku roltrap òf ku lift bai mira bo pelíkula tambe na Gloria den e salanan amplio ku nan tin pa bo, un lugá ku e fin di siman aki abo mester bishitá. Esei ta Gloria. Nan ta warda bo den momentonan aki ku kuminda sabroso den restaurantnan. Tambe kòrda riba Taco Bell, Taco Bell Santa Cruz, Taco Bell Sasaki, Noord y Kinikini Building patras di Corte. Taconomicos ta on ainda! Come bon paga menos! Esey ta cu Taco Bell. E fast food di mas barato esun di mas dushi. Taco Bell ta warda abo y muchanan tambe. Nes momentonan aki bo por pasa saborea bo Taconomicos na Taco Bell. Ritz, Ritz, cuminda cayente merdia, masha dushi mes. Esey ta na Ritz. Pasa cualke un di e Ritznan. Cora bon cu Ritz ta abri na Bubali. Ritz ta habrí riba Edgy Smith Boulevard, Ritz na Dakota i Ritz na Sabaneta. Pasa bishitá Ritz i awor aki bo kuminda kayente tei, mainta kaba tin desayuno, durante dia nan tin basket, nan tin ice cream, e super, bo mes sa kon Ritz su super ta. Hopi gustá, hende ta para den rei pa buska nan super, tur esei ta na Ritz. Urataka Center ta habrí tambe, kòrda bon aparte e chicken wings ku nan tin pa bo, I tambe e pizza sabroso, bo ta haya boka di serbes, pero awe merdia nan tin kuminda kayente, nan a prepara special pa bo. Bai na Urataka Center, bai saboria, bai lunch na Urataka Center. Figo, Figo ta keda na Dakota, pega ku Ritz, si, pega ku Ritz na Dakota i nan ta habri awor aki i nan ta sera te anochi. Kiko bo kiko bo por haci kinan? Si bo tin gana di come pasta y bo mes ke crea bo mes un pasta, ba dicidi bo come cu pasta cu shrimps, pasta cu galiña, cu carni mula, etc. Bo ta bay na Figo awor aki, bo ta pidi loke bo ke y nan ta trahe pa bo. Pizza masha dushi mes tambe Figo tin pa bo. Terras Bar and Café, Terras Bar and Café ta warda bo, anto Terras Bar and Café ta keda na Sabaneta, ta habri cinco di atardi cu Ku special ariba e cocktailnan di sinku pa shete. Despues tambe bo ta haya e normal ta sigui ku su drinksnan, e muzik ku abo mes kier pidi, djaweps tin karaoke, pues Terras Bar and Cafe ta warda riba bo. Kuminda masha dushi tambe. Red Fish, Red Fish Sasaki, ey, bo ta pasa riba Sasaki nanan na Orange Plaza y e restaurant ta warda riba bo. E restaurant di pisca ta warda bo. Quality Seafood Restaurant, esey ta Red Fish, calco crioyo, pisca cora hente, mochi di pisca, filet di pisca, cabaron, loke cu bo ta desea, Red Fish tin pa bo awor aki te cu anochi laat dies or. Aroneis, Food Express. Dengli Feng, Dengli Feng, djesun florin ku sinkuenta sèn. Asina ki bo dilanti, bo ta mira e kuminda i abo ta disidí kiko bo ke kome, nan ta sak'é pa bo. E ta kuminsá ku un bòks di djesun florin ku sinkuenta sèn awor aki. Wendy's, Wendy's tin su salada, su baked potato, galiña hasá i sandwichnan sabroso. Pasa na Wendy's saboreá bo combo. She tur nan ta habri ku desayuno, webo, etc. Nan ta sera te un or di mardugá. E drive-thru ta keda habri te un or. Pasa awoki na Wendy's. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Kowloon ta warda bo den Emmastraat. Number di telefon pa bo yama pidi pa hiba ta 582 49 50. Nan ta warda bo na e momentonan aki na Kowloon Restaurant. Bin drop in un rato, bin come e nasi goreng special, bin come den nos dining room e cut smallnan cu nos tin, beef of chicken, steak a la parrilla, nan tin pa bo e binti trinta cu mi kier bo purbe, e ta den un mix di carni, den un saus di garlic pica masha masha hopi bendi mes y bo por purbe, e 203 ta e mesun saus di garlic pica pero cu pecho di galiña. P'esei bishita Kowloon awe. The Grand Fish Seafood Restaurant e ta keda dilanti Seaport Casino. Nan ta warda bo pa bo bin come bo pisca y tambe awe djabièrnè di cuaresma, pero tambe bo por haya bo escargot, bo musselsnan como appetizer, bo por haya surf and turf, carni cu lobster, arroz mixtos di marisco, tur e pulpo. Cabaron den spaghetti nan aki, ey, doshom den pasta. Nan tine pa bo pasa bishita The Grand Fish awor aki. Subway, eat fresh, eat healthy. Tur caminda tin un Subway cerca di bo, shownan. Tur caminda tin un Subway cerca di bo. E wrap, e salada y e sop ta warda riba bo. Café Barili. Cuminda Arubiano, stobá, crioyo. Ora bo pasa Santana nan di playa, bo ta topa cu e prome rotonde. Manera bo pasa e rotonde 50 meter, na bo man drechi bo ta haye. Marina Pirata, Marina Pirata ta warda riba bo awe tardi seis or. Mañan tambe seis or. Djadomingo seis or. Sinta ariba e pir rondoná di piská den lamá ei, wak e baha di solo i disfrutá di un bon seafood. Dushi lugá. Bo tin un pareha, bo tin un amistat, bo ke bai kome? Awèl, bai na Marina Pirata, nan ta warda ariba bo. Oxygen Cocktail Lounge tambe ta ei pa bo. Oxygen Cocktail Lounge, kòrda bon? Kentucky Fried Chicken, Kentucky Fried Chicken, Kentucky Fried Chicken ta ei pa bo tambe. Kòrda bon ku Kentucky Fried Chicken tin e galiña di mas dushi na Aruba. Esei ta Kentucky Fried Chicken. Finger licking good, sí, bo ta haya e two piece, three piece, five piece dinner. Bo por haya nine piece, bo ta pidi bo coleslaw, bo mashed potato, e pan, e e e e e e corn on the cob, e biscuit, tur esei. I awe nos tin Kentucky Fried Chicken den studio pa nan bin konta riba specialnan, konan nobo ku nan tin pa e komunidat di Aruba. Kentucky Fried Chicken, e galiña di mas dushi ta di Kentucky. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo. Loto di dia awe ta na 58 mil, loto 5 pa mañan 210 mil, Mini Mega Plus 370 mil pa awe, ku 7 florin pa bo dal e premio aki. Hunga bo wega di katochi ku Lucky 3, dal e multi X riba dje pa multipliká e premionan ora ku bo gana. E Instacash na bo rebendedó preferí bo ta kumpr'é i e mashin mes ta saka e ganadó. Marichi Prenta ta den gran selebrashon di nos Dia Nashonal. 40 aña di Status Aparte, 50 aña di Aruba su himno i su bandera. Awèl, tur e modelonan tei di shirt i abo por kisa riba e koló di shirt ku abo ta deseá. P'esei, prepará pa nos selebrá den gran forma e Dia Nashonal ku Marichi Printing, 586 8989. Eden Garden na Piedra Plat ta warda bo. Eden Garden ta keda na Piedra Plat. Awe merdia nan tin kuminda sabroso. Awe djabièrnè nan tin piská. Bin, bin buska di bo. E piská ta warda bo aya na Eden Garden Coffee House ku ta keda na Piedra Plat. Nos ta warda riba bo awe. Pasa bishita nos un ratu na Eden Garden i asina bo ta bai ku bo ku bo piská saboriá. Te ku seis or nos ta habrí no i nos tin special merdia. Hardcore Fitness Center Hardcore ta warda bo. Hardcore Fitness Center ta habri sinkor di mardugá shownan. Sinkor di mardugá nan ta habri ta sera dies or di anochi. Awe bo a bai pone mi fingerprint pa asina mi kuminsá mi training tambe pasobra tur hende ta bisa mi, Speed ba bira gordo. Tur hende ta app mi, Speed ba bira gordo. Ba bira, bo ta kasi yegando Alá su barika. Asina nan a bisa. E ora mi di no, e ora pa mi no ke parse Alá, mi tin ku bai gym, anto mi ta kuminsá gym soon. Sí, anto mi a topa ku un par di hende den gym awe, anto aki rato mi ta bai laga bo sa ken mi a topa na hardcore. Anto ken e ta wardando tambe pa yega gym. Tur esei aki rato den enfoke. P'esei bo tambe por bira miembro y train na Hardcore. Bingo Aruba! Djadumingo awor tin bingo shownan. Bingo Aruba den gran forma. Bingo Aruba, si! Bingo Aruba! Djadumingo awor sin cor bo por hunga bo bingo na bo cas hombo y gana placa. Aruba total ta den su gara djadumingo sin cor. Sinta na bo cas ta hunga bingo, kico mas bo kier? Esey ta Bingo Aruba. Cerbes Balashi, Aruba su cerbes, nos cerbes nacional, ta pa cora. Pa nos celebra nos dia nacional, ta Aruba su cerbes bo tin cu bebe. Pringles, e potato chips cu tur hende ta gusta, e snack perfecto pa tur momento, Ta di Pringles. Tambe kòrda bateria Duracell, e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku abo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina ta e kuminda pa bo maskota. E dog chow i e puppy chow ta p'e kachó biba bon. E freskis ta p'e pushi biba trankil. Anto esei ta di Purina nan ta. Prolift, forklifter i pallet jack ta di Prolift. Prolift. Showroom ta keda na Eagle Bowling. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá. Testnan di sanger pa bo evitá problema ku suku, diabetes, pa bo chèk bo kolesteròl, pa prevení malesanan di kurason. Testnan antigeno prostátiko, testnan di sushi. Pa prevení malesanan di tripa. Tur e tèstnan aki nos por hasi pa bo na Laboratorio Familiar. I pa permiso di trabou, tambe nos ta hasi e permiso e tèstnan nesesario. Wind Creek, Crystal i Seaport Casino ta e casino ku abo mester bishitá pa hunga bo wega di mesa i bo wega di jackpot. Tambe, Molen tin ambiente te ku tres or den siman te ku seis or den fin di siman. Pafó tin un trùk na Molen pa asina bo saboriá bo kuminda masha dushi mes den oranan di mardugá. Footfit Birkenstock, E sandalianan konfortabel pa bo pia ta di Birkenstock Store. Kere kòrda bo, no lubidá! Birkenstock Store ta warda ariba abo riba LG Smith Boulevard, schuin tegenover di Citgo Boulevard. Einan e ta situá i nan ta warda ariba abo pa asina nan bende bo bo slof, bo sandalia, bo sapato di Birkenstock, Hush Puppies, Caprice. Tambe nos ta bende e e Birkenstock tambe, slof etc. Tur ta warda bo. Ey, bo mester un plaka fia? Ey, tende, wak, tin biaha bo tin un soño, bo tin un proyecto, e ta den bo cabes, pa bo e ta bay exitoso, pero bo falta cen. Anto ora bo ta bay na Island Finance, nan ta yuda bo cu un prestamo. Bo ta haci bo proyecto bira realidad y ranca sali cu bo cosnan mesora. Esey ta cu Island Finance. Pasa un di e branchnan pa nan yuda bo. La Moderna pa cus di pueblo. Paña pa henter famia shownan. Abo por drenta Island, abo por drenta La Moderna anto bisti completo. Abo, bo yu, bo casá, bo famia, bo mama, bo tata, Paña pa henter famia taki bo ta haye. Djis bin, abo ta un waiter bo mester camisa blanco cu carson preto cu sapato pa bo haci bo trabou? Awel, e ora ei pasa na La Moderna nan tin tur cos pa bo. Pa uniform, borda etc. Polo shirt, camisa nechi, nos tin tur cos pa cada negoshi cu ke uniforma nan empleado. Wington Home Center tin e mueblesnan cu bo ta buscando. Bo mester tambe tur loke ta cashi pa cushina, cashi pa baño. Bo mester bar di kwartstone, marmer, granit, nos tin nan pa bo. Mesanan pa pone den sala, set di sala, set di komedó, sofá, spil, kuadra, etc. Nos tin nan pa bo na Wingtun Home Center, Rudolf Arendstraat, bani Top Car. Ey, bo sa ku bo por paga poko a poko serka nos, no? Nos no ta kobra interes. Si ta mil florin e kosta, ta mil florin bo ta paga. E ta un layaway plan si. Anteora nos ta warda bo. Bin serka nos ta wintun pa nos yuda bo pa bo muebla bo kas. Tur tipo di glas, tur tipo di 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 glas pa bebe, pa biña, cocktail, tur tipo di weya. Tur kos ta warda bo aya na wintun. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Cool Squad na San Nicolas ta keda i e ta warda bo 568 9593 pa bo kumpra bo airco. Kòrda bon, Cool with Oaks. Ke men un airco marca Oaks masha conoci, double condenser, 625 florin e prijs ta cuminsa. E ta un ganga pa e comunidad di Aruba. Pasa Cool Squad. Candle Oil, e miho azeta, boter cora, tapa preto. Den tur supermarket bo ta haya Candle Oil. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Sorteo di diario y Super Four ta di Bequi Lottery. Cumpr'e dos, tres y cuater cifra. Ecotec Tin e baki grandi pa bo hasi limpiesa rònt di kas, pa bo benta susha den tur kos ku bo ke deshasí di dje ku no ta sirbi. Buska bo baki, nan ta tres'é pa bo. Buska bo bakinan residensial i komersial, bakinan tambe grandi, tur kos Ecotec tin pa bo. Yama Mister Bucket awe. Alto Car, Auto nobo bo mester? Nos ta kla pa sera e deal pa bo mesora na Alto Car. SUV, sedan, bin, nos ta warda bo y hasta auto four by four, diesel, gasolin, double cab, tur tin na All To Car. Campeon Self Service, ya bo sa, nan ta den un remodelacion completo, keda pendiente pa ora cu nan habri bek pronto, pasobra nan ta remodelando e lugar completamente. Smart System Security. Sistema di alarma y camera di seguridad pa bo cas y pa bo negoshi. Bo ta haya na Smart Systems. Cora bon cu nan tin patruya riba caya. Nos tin tambe smoke detector y hopi cos mas pa garantisa bo seguridad na bo cas y den bo negoshi. Nos tin nos mesun hendenan cu ta yega mesora. Si algo bay robes cu e sistema nos por monitor tur e cameranan pa bo tambe na Smart Systems Security. Oxi Plus, kuater kapsul pa dia ta laga bo biba salud. Kon por laga? Abo ta un hende ku ta sufri di suku? Awel, Oxi Plus ta atendé ke situashon di suku i e no ta afektá bo salud. E ta bon pa chèk bo, pa kontrolá bo kolesteròl, bo triglicerides. Tur e konan aki Oxi Plus ta bon p'e. Bo kurpa ta bira fuerte, bo bista ta keda bon i e ta e ta e ta bo kurpa ta bira fuerte i e ta bira ku bo no ta haya grip kon ke. Tur esei ta ku Oxi Plus na botika Dakota bo por kumpr'é i bo tin chèns di gana un breakfast for two i tambe tin free samples aya na botika Dakota. Kooiman! Hey, bo mester material pa asina bo arma bo kas paden i pafó? Bai na Kooiman! Awor aki nan tin ful awor aki un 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 muestranan di tur loke bo por instalá den bo baño nobo. Tur loke ta kranchi, wasbak, e tambe douche, tur kos pa bo arma un baño nechi nechi na bo kas. Esei ta na Kooiman bo ta haya e materialnan aki. Tambe nan ta habri di shete pa shete den siman i djadomingo nan ta habri di nuebe pa dos i nan tambe ta selebrando den gran forma tur loke ta e dia nashonal i tambe tin specialnan tambe dediká pa dia nashonal. E restaurantnan di Wine and Dine ta keda na Surfside Beach Bar pabou di kura di airport. Nan ta diferente restaurant renombrá. Bo tin ke pasa aki na playa ku ta habri pa lunch i pa dinner. Bo tin Café de Plaza na Seaport Marketplace Ku ta habrí tambe pa asina abo por desayuná, lunch i dinner. I si bo bai den e área di hotèl, bo ta haya Sopranos, ku ta un ambiente di músika, algu pa bebe. Bo ta haya Fishes and More i Tango. I kòrda tambe ku bo ta haya na Salt and Pepper ku tin breakfast, lunch i dinner. Tur esei nan ta warda riba bo. I Hadikurari ku Mumba, breakfast, lunch, dinner ta warda riba abo. Airtec ta warda bo. Ey, na playa ta keda. Nan tin awe ta probecha paso awe ku mañan ta e ultimo dia pa bo kumpra bo airco gri na prijs special. Paso ta un un February sale, February sale, ke men un baratillo di February ta loke tin pa bo na Airtec. Curiestraat dos, yama nan 583 9944. Apex ta keda na Barcadera. Bo mester di cement fresco empaketá na Aruba pa bo trabou di construction. Bo mester di bloki, pavers, klinkers. Tur esaki Apex ta bende bo i ta deliver pa bo tambe. Ya bo sa. Post Aruba NV. Abo no ke tin dolor di kabes ku trabou di bode? Awel, hinke den man di Post Aruba NV ku tin un servisio korporativo pa bo kompania. Sí, esei ta. Servisio korporativo pa bo kompania di kurir i di bode. Tuma kontakto ku nan 592 0804. I bo por shop online tambe ku e-post. Ey, masha popular mester, ne? Blossoms Restaurant. Blossoms Restaurant ta warda riba bo awe seis or di atardi. Pa bo bin kome dushi bo. Bin kome no, na nos mesa di teppanyaki. Nos ta kushiná bo dilanti i nos tin tambe e Chinese menu kaminda bo por sinta den nos restaurant anto saboriá bo kuminda a base di e menu ku nos tin i nos ta kushiné den nos kushina tresé pa bo na bo mesa. Esei ta Blossoms! Basi aña invitá bo hendenan. Bo ke selebrá òf bo ke invitá bo hendenan kome dushi? Bai Blossoms bai kome. Un seis sinku ta e number di forenses si abo ta envolví den un aksidente mesora. Un seis sinku ta e number di forenses. Nan ta dokumentá e aksidente. I, naturalmente, ora bo yega na bo seguro, tur e informashon t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido. A to Z Roof and Home Restoration. Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, no ta problema, A to Z ta kla pa yuda bo. A to Z Roof and Home Restorations ta keda ta warda bo yamada na 741 4810. Tur trabou di dak nos por handle. Kita dak, pone dak, traha dak. Tambe trabou di construction, expansion, renobacion, basha vloer, lanta muraya, construccion, tur cos nos por yuda bo con ele cu A to Z. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, transportá container i nos ta bende santo tambe, caliche mix, wash stones, tur kos ku bo mester di santo nos tine i ta santonan aprobá pa trabounan di konstrukshon. Nos santo ku nos kona ta aprobá. Atco Heavy Equipment yama nan awe. Office Systems ta e supermerkado pa tur kos di ofisina na Aruba. Office Systems ta keda na Frankrijkstraat. Nan tin ordeners, pen, potlood, markers, nietmachines. Tur e konan aki bo ta haya na Office Systems Aruba. Nagico t'ei pa bo shownan. Nagico, yama 191 si abo ta cliente di Nagico anto bo haya bo mes den problema cu bo vehiculo riba caminda, un accidente, taira baha, bateria, e sera yabi den auto, gasolina caba cu bo, tuma contacto cu nan, nan ta bin yuda bo. Corda, bo por sigura bo vehiculo, bo propiedad, seguro di entiero, seguro di bida, y seguro di biahe ta obtenibel na Nagico. CarQuest! CarQuest tambe ta ei pa bo, anto CarQuest ta bende bo tur loke bo mester pa service bo auto. Ademas di service bo auto, nan ta bende bo tapijt, kos pa laba auto, nan ta bende bo wiper, tapa di wiel y un cantidad di kos mas nan tin pa bende bo aya na CarQuest na Piedra Plat. Taira, bateria tambe nos tin y nos ta order pieza pa bo tambe. Ecogas tin e boter di gas chikito. Sí, e boter di gas chikito bo ta haye na Ecogas ta Tanki Flip y San Nicolas patras di ex planta di refresco. Bo no mester bafa e auto shon. Ta na bentana mes bo ta paga, sinta den bo auto, bo ta dal un buelta chikito mas, dal un bocht, bo ta anda saka e boter bashi di bo, pone e boter yen. Esei ta e servicio di Ecogas cu ta cla pa yuda bo. Asina ta, no lubida. Awe ta dia di like and share. Shona, nos prome like and share pa aña 2026. Anto awe nos ta ranka sali ku kaha di serbes Balashi, paki di serbes Balashi. Aruba su serbes, wak e? Premium quality beer. Ah, atei, serbes Balashi, paki di Coca-Cola, ticketnan di Bingo Aruba, Ticketnan di Faya Bo Haya 14, cu ta tuma lugar mañan na Palo Marga, y Pringles tambe. Potato chips di Pringles, esaki ta un sabor nobo cu tambe ta riba mercado. Pues no lubida cu nos ta ey pa bo cu like and share. Kibo tin cu haci? Djis like and share e noticia di Enfoke riba e Facebook page di 24 Ora. P'esei nos ta ei pa bo, asina ta like en share pa asina bo tambe gana premio. Um, na pia di Hooiberg ta tin poko sushi tambe, pero nos a notifiká mesora esnan konserní um, ariba e situashon aki ku eh, no ta bunita i ku mesora haya atenshon tambe. Esaki ta na pia di Hooiberg. Nos a notifiká nan si Ku tin hopi sushi na pia di Hooiberg i nos a publik'é tambe, pero a komand'é turistanan etcetera tur e hendenan aki ku ta hasi uso di e área di Hooiberg i tambe bai hasi ehersisio mainta ta baha i topa ku situashon di un kantidat di sushi. A komand'é ku esaki ta un di e barinan. Alo, pone atenshon ya, por fabor. I e kandidat di sushi ku tin na pia di Hooiberg ku ya kaba a wòrdu atendí, mi ta kere den ya pa woki kaba, pero ku a haya nos atenshon dor di hendenan ku ta bai hasi ehersisio. No ta solamente lokalnan ta frekuentá e área, pero tambe turistanan tambe ta bai mainta trempan, sea pa wak e salida di solo òf pa hasi ehersisio, subi Hooiberg. I e barí aki ta un barí ku eigenlik Ata TPF ta pone fondonan pa pa esnan konserní hasi e limpiesa nesesario i nan ta topa ku un situashon manera esaki ku e barinan no ta piki e sushi i esnan ora e bari yena e otronan ta bende sushi ban di dje i e ta un mahos bista holi stinki tambe den e besindario. Pero manera bo ta wak veewagen, outonan lokal, hende ku ta bai trempan bai hasi ehersisio shetor, prome ku shetor Lo topa nan den un situacion no bunita den e area aki. Awor, papiando di sushi, nos a tuma nota tambe cu den e area di Papaya, pa ser exacto, Papaya 14 B den e vecindario ey, Papaya 14 B, nan ta huur algun apartamento. Ok, bo ta mira esaki nan ta apartamento cu ta wordo gehuur. Mas cu un apartamento, segun mi ta tres of ta cuater apartamento tin den e cura aki. Tres of ta cuater apartamento tin den e cura aki. Anto, um, anto e un bari, y nan bo ta wak, nan wak cuanto meter tin. Uno, dos, tres, cuater, cinco. Tin cinco. Un, dos, seis meter. Huh? Cinco meter of seis meter. Pero wa kon ta pa tur e apartamentonan aki, seis meter, ah, cinco meter. Cinco meter, anto un barí shownan. Mi ke men, bo ta gana plaka ku bo apartamentonan, bo tin cinco apartament. Cinco meter ta nifiká cinco apartament. Anto bo tin un barí poni einanan, anto bo ta sushe. tur e área aki banda kaminda hendenan ta biba. Mi ke men ban bira serio si mano. Ban bira serio. Papaya 14 bay. Sinku apartamento, un bari di sushi y tur sushi ta bay over. Anto tur rond di banda, anto abo cu ta biba, abo cu ta doño di Papaya 14 bay no tin e decencia di bari loke bo hendenan, o bo hende, bo bo inquilinonan, hendenan cu ta biba den bo apartamento ta laga atras y cu ta susha ful e bario. Ke men abo ta gana plaka, anto e sushi ta bai para dilanti kas di otro hende, paso abo ku ta hür sinku apartamento, strikando probablemente un 10,000 eldo pa luna, no tin plaka pa paga un barí di 40 florin. Òf kuater barí, òf sinku barí, un pa kada apartament, pa asina kada apartament tin su barí di sushi. Atencion polis di bario. Atencion Bureau City Inspector. Esaki ta un trabou facil pa bosnan. Bay na e lugar, papia cu e habitantenan cu ta biba den apartament, anto splica nan cu bosonan no por ta serio bezig. Cu bos ta, y papia cu e doño tambe, mester meneer abo ta strika bo miles di florin tur luna, probablemente un 10,000 leldu, ok, laba laba, Anto bo no tin e desensia di buska mas barí pa bo apartamento, ta un barí pa sinku apartament na Papaya 14 Bay. Anto e ora mester trese dilanti pa asina tur hende sa ku esaki no ta un forma responsabel di hür apartament. Tin sinku meter, sinku meter di koriente, anto un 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 barí pa tur e lugánan aki. Tur e bario ta susha. Sushi ta keda tras, ke men ban bira mas serio ku e tirament di sushi aki den un forma mas responsabel. Aruba un dje informashonnan tambe ku nos ke trese pa bosnan na e momentonan aki ta ariba algun detenshon ku a kai. Detenshonnan ku a kai relashoná ku menasanan ku ta tumando lugar rònt di e desishon di Ministerio Públiko. Dia ku polisnan dia ku e kaso a tuma lugar aña pasá, nos ta kòrda ku ta tin vários menasa ku a kai paso e e e riba retnan sosial, lo mi ta papia riba Facebook, tin hendenan ku ta hasi ekspreshonnan menasante pa ku bida di hende. Por ta nan mes no ta sufisiente hòmber. pa hasi loke nan ta pone riba retnan sosial, pero nan por trigger otro loko ku ta lesa i ta bisa, ami si ta bai hasié. Anto e ora bo ta bezig ta rui op hende, opruiing, anto e koi ta kastigabel. Abo mes ta pone, e polis mes ta matá, pero bo mes no tin bala ni pa bo mata bo mes, kòrda pa mata e polis. Pero otro loko Ku no tin nada mas di hasi den bida, si ta pensa, Ah, si e skibié, e ta bai hasié, ami ta bai hasié promé kuné. Anto e tipo di menasanan aki no ta tolerabel. P'esei nos tin un sistema di hustisia na Aruba ku tin ku atendé ku e tipo di konan aki. I dia ku a pasa kaba, a hasi vários detenshon i tin hendenan ku a bai será i hasta presentá dilanti di hues i si mi no ta herá nan a haya multa. Multa segun mi. Awor. E caso a worde presenta den corte, Ministerio Publico, acorda bon, Ministerio Publico a pidi 12 luna condicional, ke men nan no ta bay cera, y 180 ora di trabounan na comunidad. Falta decision di huez ainda. E por bay cuater caminda, cual despues tanto ambos partido por apela. Ministerio Publico apela kontra desishon di hues i otro banda tambe si mi no ta hera tambe por apelá esta e e polisia tambe por apelá e por bai direkshon kaminda pero kuater opshon tin òf nan ta haya vrijspraak òf nan ta baha kastigo òf e ta keda meskos òf nan ta his'é ke men e kuater chènsnan ta eksistí pero mester wara riba e desishon di hues ainda pero mirando ku e desishon òf e petishon di ministerio públiko a wòrdu presentá ku 12 aña sorry, 12 luna i 180 ora di trabou, a pone ku tin hendenan ku a rabia. Hendenan ku no ta famia, pero nan ta wak e situashon, nan ta rabia pasobra e polisnan a lòs muchu bala, nan a heridá e gai mat'é ku un tiro, etsetera. Anto nan a kuminsá ekspresá, entre otro ámtenarnan, hendenan ku ta trahando den gobièrnu, ámtenar. I mirando e menasanan aki. polis a aktua ku bendishon di Ministerio Públiko. A hasi detenshon di un bombero, un bombero ta detení, mi sa snel ke bai kaba. Nan a detené un otro persona mas ayera i nan a detené tambe Nan a kere bai kohe un hende mas awe. Mi sa si nan a kohe. Mi ta wardando wak si nan a kohe. Nan a bai, nan a kere bai kohe di tres, kohe di tres persona awe den e kaso aki. Ke men, esei ta pa bo sa tin dos kaba detení i tin un mas ku nan a kere piki awe. Mi no sa si nan a haye, mi sa si nan a bai pikié kaba, pero nan a kere pikié awe. Esei ke men, tres sigur mester bai paden. Tin dos paden kaba, di kual un di nan ta un miembro di kuerpo di bombero, ku nan a detené p'esei. I tur kos ta drai rònt di e e situashon aki di e menasa kontra e dos agentenan aki. Hendenan ta bezig ta instigando etcetera. Nan ta asta tira menasa, ban na kas dje fiskal pa nos atendé kuné etcetera. E fiskal, ta papia di fiskal Patrick van der Biezen. Anto Patrick van der Biezen no ta e fiskal ku a presentá e kaso, korekto? E no a presentá e kaso. E ta esun, e ta un, e ta un Persofficier, e ta e fiscal cu ta atende duna informacion na prensa pa e comunidad di Aruba. E no tabata sinta ta presenta e caso den corte. Despues cu e caso termina cu ta un otro fiscal, anto e ta bay informa e comunidad como e cara di Ministerio Publico. Ministerio Publico tin un vocero cu ta Ann Angela, pero tambe e tin un persofficier cu ta Patrick van der Biezen cu no ta esun cu a presenta e caso. E tin cu hiba e mensahe. Esun mes cu a presenta e caso ta trae cortina. Probablemente ta un hulandes. Anto e ora ei e rubiano Patrick van der Biezen ta esun cu tin cu bay presenta, duna informacion basa riba kico Nan a conclui pa pidi diesdos luna condicional y 180 ora di trabou. Esta Ministerio Publico. No e, pero Ministerio Publico, anto e a duna informacion y contesta pregunta nan di prensa. Pasobra si nan no papia, tambe bo ta rabia. Awor, nan a duna un splicacion, tampoco ta bon, anto menasnan cuminsa cay contra Patrick van der Biezen, contra polis, contra ken, ban nan cas, etc. Well, Abo no, abo mes ku ta menasá riba Facebook no ta bai. Pero bo por trigger otro si. Ku bo bai hasi lokura pasobra nan tin nada di pèrdè. Dor di abo pensamentu, bo idea ku bo ta pone riba Facebook. Bo mes no ta hòmber sufisiente pa bai, pero bo ta hasi manera abo ta e hòmber, anto bo ta pone riba Facebook, menasá etcetera. Siendo ku nos tin un sistema ku bo tin ku respetá, kontentu òf no. Mi sa ku tin hende ku no ta kontento ku loke a pidi na kastigo, nan ke pega nan bai será, etcetera. Nos por bin diskutí e koki djawe te mañan. Pasobra si bo bisa algun kos, tin hende ta rabia, bo bisa otro kos, otro hende ta rabia, pero e realidat di bida ta ku e kos a pasa, nos no por hala atras mas. Un bida bai, ora un hende muri, bo no por rebibé. E ta morto. Bo kibra un outo, bo por drech'é, pero bo mata un hende, bo no por bib'é bèk. Anto, esei ta e motibu ku awor aki p'esei nos tin un sistema Ku esnan ku ta responsabel mester duna kuenta. I awor ki esei ta pasando. Nos ta tende asta ku nan kier a saka e dos polisnan den e dianan ku a pasa. Nan kier a saka nan pa bai ku nan Kòrsou. Pero m'a chèk ku polis, nan no sa nada. M'a chèk ku gobièrnu, Minister di Hustisia, e no sa nada. M'a chèk ku Ministerio Públiko, nan no sa nada. Nan di ku mi ku ta tin un cutter di kustwacht para akinan ku lo mester a saka nan hiba nan Kòrsou, di Kòrsou pa Boneiru. Pero Aparentemente bo tene fe polis ku nan no mag sali fi Aruba. Pasobra nan ta pendiente un uitspraak ku mester kai. Un di nan aparentemente tin famianan ku tabata malo ku mester a bai afó, e mester a bai òf e kier a bai, nan a bis'é bo no por sali. Aparentemente nan tin, segun polis a bisa mi awe, ku nan no mag biaha. Mester warda sentensia di korte. Si ta berdad, esei ta loke polis a bisa mi, ku nan sa nan no mag biaha, no mag sali for Aruba. Ok, esei ta loke polis a bisa mi awe. Pero, mirando ku nos a skucha parlamentarionan, nos a skucha tambe, si mi no ta hera, sindikato tambe a papia, i tambe nos a skucha abogado ku ta kai pa e famia. Ok, tur esakinan nos a skucha, pero nos no a skucha abogadonan ku a hiba e defensa pa loke ta e dos miembronan di kuerpo polisial ku a a lòs e tironan, di kual diesshete tiro un ful un houder di un dje pistolnan i e otro lòs tres tiro, un dje tironan aki a alkansá Edel Lanoy fatalmente. Nos tin huntu ku nos Demis Ellis i Vito Carlo. Nan ta e dos abogadonan ku tabata den korte pa atendé ku e kaso aki pa hiba e defensa di loke ta e dos agentenan polisial. I nan ta bai papia ku nos un rato. pa nan tambe konta mas o ménos kon nan a hinka e defensa den otro, kiko ta nan mesun pensamentu riba e situashon aki, kon nan a haya e petishon di Ministerio Públiko, etcetera, etcetera. Kò bai? Felis merdia. Felis merdia. Konta ku bosnan. Bon danki. Boso bon. Konta nos un rato di bosnan, Demis, por tabata bo kuminsá ku bosnan a ranka sali ku e e preparashon di e defensa. Mi ta kere akinan bos tin ku trese hopi parti tékniko pa asina finalmente Por bo mustra hues ku den e trabou aki tin sierto riesgo i kual motibo tambe probablemente fiskal ounke nan a bin hopi fuerte tòg e kastigo ku nan a pidi no ta un kastigo di prizon. Splika nos. Bon, Speed, wak, pa basta tempu kaba e kaso ki ta andando, semper defensa a opta pa a no a bin dilanti promé ke esei, a duna espasio pa hustisia traha i i laga e e investigashon kana su kaminda kompleto. Esei a hasi tambe ku mi ta kere hopi hende, pueblo no no ta ègt konosí ku detayes di e kaso aki i nos komo defensa no a hañ'é prudente ni na nos tampoko pa a trese detayes dilanti tampoko te ora ku e huisio a kuminsá. Dus en si, si mi por konta un tiki, e kern di e defensa ta, i i klientenan ta para pa esaki, ku bèrdat e e trabou ki ta bin ku sierto risikonan, nos komo siudadanonan tambe tin ku atené nos mes na regla tur ora i Esei e kosnan ei tur kos huntu, mirando tambe tur e echonan ku a pasa, a pone nos a hinka e defensa di tal forma. I mi ta kere si mi por splika kòrt kiko esaki ta ta. Esaki ta ta entre otro nos ta bisa ku paso si bo tende hopi hende ta splika ku okey e tin di haber ku un lus di outo. No, no tin di haber ku un lus di outo. El a kuminsá ku un lus di outo defekto ku no a traha. Tin e videonan, tin video zowel di ora ku e e akontesimiento ta kuminsá te na e videonan di e último último minütnan. Pero na kuminsamentu bo por wak klaramente ku tabata tin un outo ku lusnan di patras no tabata traha. Esei tabata tambe e aanleiding pakiko polis a disidí di bai tras di e outo den e kaso aki. Na kaminda, e kos ki ta kuminsá mas o ménos, e outo ta wòrdu señalá na rotònde di na nòrt ya ban di ban di McDonald's, Wendy's ni. Palm Beach. Palm Beach. Einanan e polisnan biyendo for di for di ban bisa misi nòrt asina, Ta wak e auto riba rotonde, e auto ta bayendo rumbo Superfood. Nan ta wak e na kumsamentu di rotonde, a disidí ku ta bai su tras pa atendé. Gewoon doodnormale routine controle. Na e kaminda ei, bo tin ku imaginá bo di e kaminda dus di e rotonde ei di Palm Beach pa e rotonde di Superfood, tres biaha ta wòrdu duná señal pa para, kual nos sa tambe ku no a wòrdu tení na kuenta. E persona no a a para. E situashon ta kambia ora ku yegando e rotonde di Superfood, koriendo den e linkerrijbaan ta baha, ta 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 dun'é un señal pa para ku mikrofon, bis'el polis para. E ta hasi, ta wòrdu hasí komo si fuera ta bai para, ta baha for e kaminda, banda links, bai rèks, bai na banda. Ora ku polis ta para su tras pa bai atendé, ta tròt sali bai bèk. Bula over di e drèmpelsnan di e rotònde, koi tres kuart, drenta Bubali pa despues sigui e kaminda rumbo pa Madiki. Loke ta hopi esenshal i esei ta parti tambe di nos nos defensa, nos ta bisa n'e momento ei un persona ku ta aktua asina e ta kambia e sistema den sentido di bo a kometé algo, un echo ku n'e momento ei bo a klasifiká bo mes komo un verdachte. Si, lei ta bisa verdachte, un persoon uit feitomstandigheden redelijk vermoeden van schuld, bo a yama bo mes di van enig feit. Momento ei polis no mester bisa, bo a tira atraco, bo tin arma, no tin nada. Ta gewoon e hecho cu bo a actua asina ta pone cu polis por merk bo aan como verdachte y ta bay bo tras yori pa e mesun motibo ei. Dus ya e momento ei e luz ta bira algo. Mi no ta bisa e no ta relevante mas, pero el a baha y tin un, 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 den, den esencia el a baha, pero tin un otro motibo. So awor ki nan por pensa, ok, ki ba haci? Bo tin arma, bo tin droga, paki bo ta core? Djenanan ainda ta dura ongeveer dies minuut prome cu ta yega e dead end den Madiki Kavel. Ta dies minuut durante cual e persona ainda por a bisa, bo sa, mi ta para e auto. No por tin duda cu bo sa cu polis ta bo tras. Alarma, zwaailicht, tur cos. Y na caminda ta bolbe keda avisa cu tin cu para. Ora cu despues ta drenta den e dead end, ainda e polisnan ki ta ta tuma e decision di klem e auto, cual nos por a wak riba e video a pasa. Tin un video cu ta basa tur cos? Tur esey, tin un video den un cas cu nan a confisca. E video bo ta mira hopi cos? Riba e video di dus tin un camera cu cu di e cas di e becindario mes, caminda bo ta wak full full ban bisa e ultimo minuutnan. Bo ta wak e. E ta riba video. Ora ku el a baha tur e kone, Bo ta nan wak a kon, konfiská e bo video. ta wak kon, si. Bo polis tin e video ei, e polis ei a wòrdu, e video, sorry, e video ei a wòrdu tratá den korte, esei ta e video ora ku E video hues ku, a e video, pidi, si. hues a pidi pa públiko sali pa a ègt duna espasio na defensa i famia i Ministerio Públiko pa break down kiko bo ta wak, kiko bo no ta wak. So e video ta hopi esenshal. Anto na e momento ei e ora ei, ora ku e outo, nan ta bisa riba e video bo ta wak polis ta kleme, nan ta awant'ele, pa un par di sekonde e outo ta para keto pa despues e reverse. Trobe ta bisa na e momento ei ku e outo a para keto, polis atrobe ta hañ'é den un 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 situatie ku oke ki mi ta bai hasi? Nan pensamentu ta ta osea e persona ta bai rindi awo, mi tin ku baha pa mi detené, òf e persona ta bai baha abou, e ta kore, anto mi tin ku bai su tras na pia e momento ei. Ke men, ni kon ku bo wak tau ta tin motibu pa baha. Speed, mi ta, nos ta konvensí ku si e outo a reverse di bia, polisnan tampoko lo no a baha nunka. Pero ta pasó ku e outo ta para un rato, e ta i a disidí ku òf a sinti den nan opinion e momento ei mester a baha pa kaba di atendé ku e detenshon, a baha. Na e momento ei a wòrdu konfrontá ku e outo a reverse i despues nos tur sa ki a pasa, e outo ta bin dilanti, e ta purba na skapa i esei ta kaminda ku un di e polisnan ta bisa, Ami a sinti mi mes menasá ora ku na e momento ei mi ta wak un outo ta bin mi dilanti. Achteraf bo ta wak e video bo por wak ku bèrá e ta ta un tiki e e intenshon ta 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 di pasa na banda bai. Pero pa polis ta bisa tende e momento ei ami no por wak intenshon. Si mi ta purba splika pa pari hende wak si ami tin un kos na sekonde djes kuater mi dilanti mi ta wak un outo ta bin mi dilanti ami no sa kiko ta bai hasi na sekonde 20 pero e momento di aktua ta na sekonde 14 paso na 20 por ta el a dal mi kaba anto trobe fasil pa nos bisa achteraf ku nos tin e video den korte nos por pauze bai bin bek pa polis ta den split sekonde e tin ku tuma desishon i den e kaso aki e ta bisa tene mi a teme pa mi bida pa kual motibu a saka arma. Ya. Awor, kon e polisnan mes ta sinti, Vito, ariba e situashon aki? Bo a kombersá ku nan largo, etsetera. Kon nan mes ta, kiko tabata nan reakshon ariba e situashon aki promé ku e kaso mes a wòrdu atendí den korte? No, nan dal nan duru, naturalmente. Pasobra bo ta subi, nan ta subi kaya no ku e intenshon di bai usa nan arma. Dus nan meta ta hopi emoshonal. Durante di e tratamentu tambe bo ta wak ku nan hopi emoshonal. Dus kon ku bai bin e ta hasi nan doló ku nan mester a usa nan arma. Pero manera Demas a bisa e momento ei aserka? Ah, ok. Hefe bin bisa nos aserka. Sí, sí, hefe. Sí, dus realmente e momento ei manera Demas ta bisa nan Manera Demas ta bisa, hopi fácil pa despues sintá tras di computer of den un corte pa bai pone bo mes bisa kiko nan mester a hasi. Pero nan ta ta pará na momento ei. Un di nan ta ta wak e auto bin stret riba dje. Di momento ku el a baha fe e auto ku e mester a lanta su arma ta tres sekonde. Dus den tres sekonde ku e mester disidí ki mi por hasi. E no por bula bai rechts, e bai patras. Ta den mesun kaminda ku e outo ta bai, e bai links, outo ta pasa riba dje. Dus e desishon mester a tuma lugá den tres sekònde. Anto di e bista di e otro, e otro polis ku ta baha, pasobra e promé ta baha pa bai detené òf kore su tras, dor ku e promé ta baha e di dos mester baha, e no por keda den outo, e ta baha. E ta wak e auto ta reverse, ta bai riba su colega y ta tira un tiro, pa! E no sa di unda e tiro a bin. E pasobra e ta wak e auto. Anto e ora e unico cu ta pensa mi mester stop e auto. Anto hopi importante tambe ta cu ta sali den e investigacion, berdad ta tin binti bala. Cu a worde tira. Cu a worde tira. Di un di nan a raak e victima. Pero restonan ta tres a faya, pero restonan tur ta den body di e auto, den hood, na banda. Dus bo ta wak bon ku nan no ta ta mek pa mata. Riba e chauffeur. Juist. Ta ta riba e auto. Awor hende ta bisa si, pero kon bo ta bai para e auto? Pero momento ei bo no por bo no por usa bo pepper spray, bo no por usa bo wapenstok, ta uniko Loke bo tin ta bo arma. Anto un di e e clientenan ta bisa cu wak den pasado, den dos bia den pasado mi mester a ranca mi arma. Semper el a yuda, e ta span e ta spanta e e e sospechoso. El a resaca su arma, ward'é bek. Dus ora bo sa un polis saca arma hopi biaha e tin un un efecto cu ta para e e e e peliger na momento ei. Pero den e caso aki e peliger no a para. E peliger a sigui ku a haña ku nan a haña nan mes ku mester a nan mester a usa nan arma na e momento ei. Algu ta hopi importante pa tene kuenta kuné ku pasobra nan nan ta tin un dubbel shift, dus nan a kuminsá traha di di atardi. Avondnacht. Nan a para mas di ocho outo, kore sin lus, sin rijbewijs, tur nan a duna nan waarschuwing, manda nan kas. Duna duna nan but, manda nan kas. Pero tur a para pasobra nan usa nan sirena, nan zwaailicht, e chauffeur a para na banda. Otro cos cu mester tene cuenta na dje, den anochi ey ta tin un pelea na Calibra cu nan menciona cu ta tin tiramento. Nan a bay, turista cu e bouncersnan di Calibra, problema, e ta tin un poco tension. Despues mas mainta e mesun grupo tabata na hospital, problema atrobe, nan mester a bai atrobe. Dus nan nan estado di alerta ta un poko mas halto. Ta ta karnaval ta tin segun mi calypso i i road march pariba. Aktividat si. Dus ta movishon riba kai ta ta hopi bo mester un poko mas mas Ta tin mas druk. Si. Dus esei tambe bo mester tene kuenta kuné ku ku tur esei ta hunga un ròl den nan manera di pensa e momento ei. Anto esei ta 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 tin invloed tambe riba nan desishon. Pero pa bin bèk riba bo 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 pregunta e a hasi nan nan el a e no ta asina ku nan Ta no a sinti malu. I nan a ekspresá esei durante di e e di promé verhoor, di biaha, tur verhoor i dilanti hues. Awor den e e petishon di di fiskal niun kaminda menshoná si ku nan lo pèrdè nan trabou etsetera etsetera. Mi a komprendé ku aparentemente nan ke bai kita nan for di trabou. Bon, mi no sa, mi no no a tende nada di esei. Ainda. Nada di esei Pero ta ainda. algo boso por bringa despues of kon e koi ta bai? Of ta Na mi, sano pa nan keda traha? mi ta kere nan mi kuminsá na splika ku ta dos diferente kos. Den sentido di e desishon si nan ta keda traha si of no ta ta di e werkgever. E no tin nada ke ber ku ku e straf. I ken ta nan werkgever pa boso? Den e kaso aki Land Aruba. Land Aruba, oké. Si, Korps Politie representá dor di Land Aruba. Dus e ta e ta Na final di tur kos mi ta kere tambe Land Aruba lo ta warda e uitkomst dependiendo e uitkomst pa tuma nan desishon. So mientras tanto nan ta pa basta tempo desde e susedido na kas geschorsi. Pero e no tin nada ke Kobrando, si. kobrando. Menos een derde. Menos een derde konforme LMA ta skrijf voor. Pero e no ta un desishon di di un strafrechter si nan ta keda traha si of no. Dus e pensamentu ku pakiko esei no a kom ter sprake, mi por bisa e ta, no ke bisa ta lógiko, pero e ta pasó ku e sistema ta asina, e no ta un desishon di e hues aki den e kaso aki. Ya. I ta un kos ku mañan bosnan por bringa bisa ku ta den nan trabou esaki a sosodé, paso nan ta bisa ku nan. Legalmente nan por carga arma, ta nan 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 tool di trabou. Y y con bo stan bo bay bo por bringa esaki despues? No, mi ta kere nos lo take it sowieso one step at a time. Nos ta warda e resultado di esaki, pasobra e resultado di esaki ta determinante pa kiko ta pasa pa e resto. Pasobra manera ku bo ta splika, en bèrdat durante nan trabou i atrobe no ku ningun mala fe, ku ningun opzet, mi ta kere kosnan ku Ministerio Públiko terecht ta vosiferá, ta dependé un tiki kiko e uitkomst ta bai ta i despues kiko ta bai ta e standpunt di parti di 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 nan werkgever pa kita nan. So un tiki moeilijk pa antisipá riba esei. Kiko e e kastigo pidí pa Ministerio Públiko a nifiká pa boso? Kiko boso buskando? Vrijspraak pa boso? No, pa boso? no, vrijspraak no por pasobra e hecho por wòrdu legalmente pruebá. So ku nan akshon un persona a fayesé. Pero loke si nan por wòrdu, nan por ontslagen van alle rechtsgevolgen. Dus ku e e hecho no ta kastigabel òf nan komo sospechoso no ta kastigabel. I e tin diferente grado. E tin e grado di nan a kumpli ku nan deber legal, nan a defendé nan mes, òf nan a defendé nan mes i nan a pasa e e límitenan di e defensa ku nan por a nan por a eigenlijk usa. I na final ta si en kaso ku nan no ta no ta tin un rason pa mester defendé nan mes, nen nan a dual den e situashon keriendo ku nan bida ta na peligro. Dus ei ta e e e e e posibilidatnan ku tin ku nos a bringa p'e. Pa nan, no ku nan ta wòrdu deklará liber, pero ku nan ta wòrdu ontslagen van alle rechtsgevolgen. Dus nan no ta kas nan no ta nan ta haña nan no ta haña kastigo p'esei. Anto e otro opshon ta loke fiskal ta bisa si no, no tabata tin un situashon di defensa, Nan no tabata tin mag di usa nan arma na e momento ei i pa es motibu nan ta kastigabel i e kastigo ta e diesdos luna voorwaardelijk ku e e taakstraf. I e ta un esei e ta pa pueblo por ta e no ta e ta zona ku abnormal pero esei ta normal. Fiskal mes a leg over un lista di diferente sentensianan den Reino Hulandes ku hopi di nan ta asina. Pasobra kon ku bai bin e personanan aki na momento ku nan a aktua, manera Demas a bisa, nan no ta tin e intenshon di mata. Ta den nan funshon nan a aktua manera nan a aktua i esei ta bo ta wak tambe den loke e fiskal a pidi. Esei dus e ta e ta algo ku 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 nos tabata di spera ku fiskal lo bai den e rumbo ne nos no ta sa si kuantu luna pero esei ta den e rumbo ei fiskal lo bai esei ta den nos sistema hudisial asina e ta. Kon bo sa deal ku e e e e reakshonnan den komunidat, e famia? Bo stan ta den komunikashon ku e famia òf mirando e situashon fastioso, hendenan ku ta duna nan komentario? Kon fásil ta ora pa bo sigui un defensa pa un situashon manera esaki? No wak social media. No wak social media. Masha fásil. Bo sin mostra bo. Mi ta kere souiso pa nos e ta un trabou, anke mi tin komprenshon pa e situashon, mi ta kere Vito tambe, nos tur tin komprenshon pa e situashon, mi ta respetá e doló ku famia tin, amigunan, hopinan ta bin ta bisa mi nan opinion, mi ta purba kon papia, splika nan un tiki, pero bo a tene kuenta ku tal tal kos, tal tal kos, i pa bo splika un tiki di unda e aktuashon a bin. Pero no ta keda afó, ke ta keda algu fastioso. Nos di nos banda, mi no ke bisa ta sèk un trabou, pero ta nos trabou nos ta hasiendo, bèrdat. Pero ku basá riba loke lei ta bisa i loke loke por i no por. Pero en si Speed mi ta kere tòg mi tin, ta bolbe bisa, mi tin kompreshon pa tur e reakshonnan i nos ta djis papia i purba splika. For de rest ta hues ta bai disidí si e ta haña ku nan a surpasá e límite ku ta permisibel den kuadro di nan trabou. So mi ta mi ta sinti ku tin hende ku no ke skucha nada por ta di defensa, no ke skucha nada di di kos, loke nan ke ta un kos, sere polisnan i kla. Nan mi duna un ehempel, mi primo tambe, ora ku Demas ta kome ta kòrda, mi primo tambe a bin sinta ku mi, di ey Vito, mi kuminsá zundra mi. Mi di pero. E tata e tata traha den kustwacht, mi a bisa imagina dos polis ta kanando riba kaya. Nan ta wak un hende ta siendo sospechoso. Nan ta kana bai su tras, ey para, para. E persona en berdad ta dal para, un dado momento kore bai. Kiko e polis a bisa hasi? Laga e kore bai? E tin un motibu pakico el a kore. Tin un algo. Es mas, ley ta exigi polis Actua. actua. Nan mester actua. Awo e poli, e persona aki na un dado momento nan ta garele, anto ta saca un arma. Con ki pasa tambe? Con ki pasa. Awo ki, pa mi por a splica mi primo, mi bisa, wak, un auto porta un arma. Auto di 970 kilo. Bo por usa como arma. Un boto kore bela ganan tambe na kustwacht tambe ta motibu pa kore stras i tira. Dus Pero p'esei. Esei mi a splika. Anto ora bisa mi, oh Vito, awor bo ta splika mi, ami no ta ta sa esei. Anto esei ta e problema. Esei ta e problema awor ku riba social media tur hende tin nan opinion sin sa tur kos. Mi ta komprondé, mi ta komprondé. Oh, tin biaha mi ta splika Paso hende no, nan. no, nos tampoko, no, esei manera Demas a bisa, nos a opta I, i, i di comienzo bo no ta bai, a nos no ta bringa caso den media. Nos ta bringa caso den corte. Anto, awo, tur hende por tin derecho di, nan, nan tin nan derecho di nan opinion, pero bo mester tene cuenta cu si, bo mester tene cuenta cu alle feiten en omstandigheden van het geval. E subjectieve belevenis van de verdachte. Esey ta, esey ta e esencia. E hues mester tene kuenta. Kiko e polis por a pensa e momento ei ku e ta hañ'é den e situashon ei? Tin biaha mi ta splika hende, tin biaha mi ta bisa, no, pero abo ta defendé polis. Ma tin biaha mi no ta kuestion defendé polis. Amo a mak mi hopi kaso ku mi na polis ta envolví, anto ora bo ta haya bo den un situashon, wak, asta e fiskal ta yega kabes friu mañan, anto e ta bisa bo, si, bo mester hasi otro. Anto mi ta bisa. Bo ta den mi sapato e momento ei. Korekto. Ke men, ami e momento ei, mi ta entre bida ku morto. Mi tin un situashon ku esaki ta e e desishon ku mi mester tuma. Awor si e ko bai robes ku un hende mañan òf ko por a bai otro, por ta bo tin rason. Pero e momento ei, mi no por tabata hasi otro. Korekto. Anto tin bia e hende no ta komprondé pasobra nan no tei òf ko. Nan bisa, no, pero bo mester a saka bo klòp, anto bo mester a go. Abo, no, un hende bin ku un arma riba bo, un kuchu, e ta bo di la un meter leu, anto, no, bo mester a saka bo klòp. Bo sa tin biaha bo, bo, bo kontestá e hendenan e manera, nan ta bisa bo, no, pero p'esei polis a hetrain. Ruman, tin situashonnan ku bo no tin choice. Anto tin biaha esei, tin biaha hende no ta komprondé, pero tin biaha, wak, mi no ke, mi no ke trapa, mi no ke, mi no ke pa e famia rabia ku mi, pasobra tin biaha e konan aki tin biaha ta bira fastioso i mi a menshoné, i mi no ta menshoné pa e kaso aki so, mi ta menshoné pa tur hende. Ora polis kore bo tras ku outo, nan na bo un stopteken, para. Para pa nos no haya nos den situashonnan manera esakinan. Si bo para, bo no tin rijbewijs, bo ta hay un but, nan kita bo outo por ta, bo keda na pia, òf si bo papel no ta na òrde, bo hay un but, etsetera. O bo kore, bo por bai dal hende mata, bo por desgrasiá hende, bo por haya bo den situashon kaminda ku Polis no sa, por ta net ta tin un situacion, un caso of algo, cos ta cayente henter marduga di casonan cu ta sosode, tur cos ta bira, cualkier movecion straño ta bira sospechoso, anto wak bo bisa hendenan e koki, bo ta haya, bo ta haya hendenan cu ta no ta gusta tende e conan aki, pero esaki ta e realidad, si polis bisa bo para, para, awo cu a bay robes kinan, bo ta wak kico a pasa, anto pesey mi no ta bisa, pesey mi no ke. Papia specificamente riba e caso aki paso e ta doló pero mi ta papia en general. Vaya polis bin bo tras nan a zona un sirena nan a bisa bo para bo ta baha caminda bo ta para rustig bo ta nan ta papia cu bo bonochi bo rijbewijs papel di auto etcetera bo no tin nada bo ta sigui kla y si bo papel no ta na orde bo ta hay un multa awor ki si bo no tin seguro bo no tin keuringscard nan ta kita auto for bo nan ta dabo un boete pa sigui. Asina ta bai, pasobra no tin ni kaminda di wara outo, pa bo komprondé. Pero no, esei ta bèrdat, no tin kaminda di wara outo. Anto e ora ei bo ta yaba un situashon awor aki, pasobra ta bira muchu karo pa paga takelwagen, kiko, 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 kiko. I men gobièrnu tin plaka pa karga tur e gastu di mas i nan tin gewoon instrukshon ku no ta kita outo. Outo kibrá mei ku ta aksidente, nan ta keda bentá kanta kaminda simannan largu. Hasi manera e ta manera un mahos bisa tambe. Na paradera keda un riba baranka tres luna. Te awor nan kit'é. Yen di sushi tambe. Pues. Esaki ta djis algun ehèmpel, ora polis hou para, para. Pero bo bisa awor ki den situashon ki bo bisa nan e koki, Hendenan ta rabia. Pero bo no por rabia, esei ta. Awor, awor, kiko bo kier nos hasi? E ku a pasa, e ku a bai robes, polis a haña nan den un situashon, abo no ta den nan sapato, mi no kier, ni nan, ni e polisnan kier tabata kier pa mata un hende. Pero e ta e trabou ta pone ku tin biaha bo ta yaba den un situashon di riesgo ku esaki ta e resultado final ku ningun hende tabata deseá. I awor ki tin menasa ta kai riba Facebook, tres detenshon òf dos a kai kaba, kende kohe un mas awe, entre otro un empleado públiko, un miembro di kuerpo di bombero, ku ta un hende hopi konosí tambe riba retnan sosial òf den den komunidat, un miembro di kuerpo di bombero hopi konosí ku tur hende konosé i ku kisas pa motibu di ekspreshonnan menasante riba Facebook bo tin chèns di asta pèrdè bo trabou pasobra bo ta haya un strafblad òf kiko ta pa tipo di konan aki ku no ta aseptabel. Bo mes por tanto ta hasié, bo ta skibi konan deskontrolá riba Facebook ku menasanan i despues abo ta esun ku ta kai será i ku konsekuensianan asta pa ku bo trabou i añanan di servisio ku bo tin ku ta ya tin hende ku no tin trabou no ta wòri pero abo si ku ta un amtenar bo tin ka bo mes den un problema serio. Ki mensahe final bo tin pa kos i pa e situashon aki? Kiko pa bosnan ta un kastigo ku kisas bosnan lo tabata premirá? Pasobra awor ki tin un kastigo pidí pa Ministerio Públiko i splika nos. No, mi ta kere wak. Nos a hiba un defensa basá riba riba manera Vito splika pakiko mester tin OVAR, pakiko mester wòrdu ontslagen van rechtsvervolging. Ya, naturalmente esei ta nos standpunt. Atrobe mi ta kere nos tin argumentonan válido pakiko a yega na esei. De lo kontrario si mi ta kere e mester ta un straf ku kaminda bo ta bisa ku bo ta tene kuenta ku e aspekto ku e kos ki ta un aktuashon polisial. Nos tin ku tene na kuenta ku polisnan ta haña nan mes. Polis nunka ta wòrdu yamá ora kos ta bon. Semper ta den problema nan ta wòrdu invitá pa bin aserka. Dus nos i mi ta kere ta p'esei tambe Ministerio Públiko a formulá su eis di tal forma ku e ta tene kuenta ku tur e sirkunstansianan, tur loke a pasa. Pero sigur sigur si ta nos opinion ta ku ku Ovar ta na su lugá. Vito, bo tin algo mas di bisa awe riba e situashon aki of ki mensahe bos ke manda tòg pa e famia pa ya e ta e ta e ta e ta fasioso pero kon ku bai bin nos por hala atras mas mi ruman. No, esei no den nos den nos pleidoi i nos klientenan tambe nos a manera Demas a bisa nos ta komprondé nan doló pero di otro banda nos klientenan tin derecho di un bon defensa ta p'esei nan a chèk Nan a pidi pa Demus i ami nos ofisina pa representá nan, i esei nan ta nan ta haña. At kual kualkier sospechoso tin derecho derecho riba un bon defensa, i esei ta ya nos ofisina ta hasi. Bosnan awor aki ta defendé hopi kaso penal of kasonan ku tin di ber ku hustisia. Hopi di esei bosnan ta handle. Korekto. Mayoria kaso. Si mi mag tòg puntra boso algu, ma komo di ku bosnan tambe ta tin e kaso ku tambe lo bay trese kisas hopi diskushon den komunidat. I i esaki ta trata di un kaso kaminda ku un shofèr ku ta wòrdu ta será a alkansá dos peaton. E e persona ta será ainda? Sí. Ta mi mes persona ta atendiendo. Ta atendé e kaso. Ma komo di ku bosnan tin hopi material ku bosnan tur e materialnan aki ta nesesario den un defensa. Kon kon e situashon ta? E kaso tin un fecha pa bini dilanti kaba? No, no tin ningun fecha ainda, no ta e ta basta kuru ainda. Di parti dus investigashonnan ta bezig ainda. Nos di nos banda a kuminsá ku sierto kosnan ku nos ta kuestioná den sentido di wak si e konklusinan di polis ta klòp. Dus konan ku ta normal pa e trabou. Bo no ta djis tuma asumí ku tur loke polis bisa ta bèrdat. Dus nos esei ta loke e parti ku nos ta bezig kuné pa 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 laga ekspertonan revisá wak si e konklushonnan ta klòp pa ora ku e momento yega nos por arma e defensa den esei tambe. Awor e kinan tambe bo ta sinti ku ta bai trese un diskushon den komunidat meskos tipo pero den un otro esaki ta un otro insidente bo ta sinti ku esaki ta bai trese un diskushon si bo ta trese boso defensa i tur e e imagennan i pruebanan ku mi a mira un par di imagen ku mi a bisa kaba den e notisiero ku e famia mester prepara tambe pa. E ta un doló, no? E koki ta dos hende a wòrdu gedal pa outo, pero tin biaha si bo bisa, si bo bisa, no? E, si bo bisa, por ehèmpel, si e dos personanan aki a djis para ketu i no a krusa, e outo lo a pasa bai. Pero nan mes a krusa i bo ta wak e no ta zebrapad tampoko, pasobra hopi hende bisa nan outo dal riba zebrapad, e no ta zebrapad. I e tipo di konan aki ta kon ku ta bin den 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 defensa ku hopi hende no ta gusta. Anto pero esei ta e realidat. E ta e ta fastioso i wak komo defensa hopi bia nos ta pur bo ta purba midi bo palabra pa laga tur hende den nan balor si mi no ta kere den den hòrta niun hende nan balor mi ta komprende atrobe i e ta fastioso pa e viktimanan pa e nabestandenan pero tin konan ku bo ta wak sierto konan kual Toevallig papian polisnan tambe mi bisa nan bo sa e asunto di cruza tras di e brug ei. Tuma esaki tambe como les paso segun mi algo mester worde haci bo tur dia nos ta pasa sin kita pone e fout di e chauffeur di esaki. Como por plato riba brug mi ta kere ta. Pone pone algo einanan paso un hende cu bin e por pasa cualkier otro momento atrobe cu un hende ta bin mantique speed por ta bo no a paga mucho tino pero bo ta cruzando tras di un brug. Ora bo ta na bandi pariba di e brug, bo no ta wak ki ta pasa bandi pabou di e brug ainda. Bo a subi ku un sierto speed, bo a topa e hendenan. I eigenlijk bo no tin mag di krusa einan. Pero hopi tin hendenan ku ta krusa pasobra bo tin nèt e entrada di e mall einan. Ta kosnan ku tòg mi ta kere sa. Nan no a krusa dilanti di kasino, nan a krusa dilanti e entrada di mall ku no di zebra park. Korekto, nan nèt na e salida tras di e brug. Mi a mira un video ku ta mustra hopi kla. No e video ku a bai rònt ku ta graba for di un screen. Pero un otro video di un otro angulo pasobra nan a cruza di Lucy's pa mall. Correcto. Anto e video ey ta mustra hopi cla cu eigenlijk e prome dos personanan cu ta dos familiarnan a cruza a yega. Anto e ora e meneer a ranca e señora, cu era un señora grandi, anto e no ta dje lenig ey pa move lihe. Pero bo ta mira tambe cu si nan a djis keda para keto, E auto la pasa bai y ya. Y mi ta kere tambe si e chauffeur a para e momento ey, e no no ta cerao ey. E ta fastioso pa bisa Speed, trobe decisionnan ta wordo tuma den un momento, Un momento, si. den un seconde. Atrobe cu e luho di wak e video, bo ta wak cu si nan e pareha a hala patras atrobe. Na mi splica hopi duidelijk, mi no ta kita afo kico e chauffeur ta ta haci, nada di velocidad. Pero si bo ta wak e prome pareha a logra cruza y esunnan cu ta bin despues, si nan a hala atras. Of keda para keto. Of keda para keto, e auto lo a pasa memey nan bay. Bo lo a scapa un drama. Es mas, mi por hasta bisa bo ta wak te meneer Arranca e señora. Arranca e señora. Si e señora, di loke ama wak, a purba hala patras. Trobe, mi nada intencional. Ta un reactie den un momento. Cuanto biaha bo meno a yei cruza anto cu falta un par y co bo bo ta ranca bo yu na man core bay cune. E ta fastioso, pero nos ta wak con nos ta deal cu eseinan despues. Anyway, nos ta keda pendiente pa e caso aki. Meneer, meneer Carlo, awe ta tin un uitspraak tambe, segun mi di un guy cu ta cliente di bosnan, Kenneth Vrolijk. Y nan a pidi diesseis luna, di cual seis ta incondicional, ke men seis luna di prison, 180 ora di trabou. Kon a bai ku e uitspraak aki? E petishon, e. E uitspraak ta awe? Si, e uitspraak. Si, e vònis ta dieseis luna, di kual seis ta inkondishonal, dus mester sinta. Ah, si, mester sinta seis luna. Dies luna ta. Kondishonal. Kondishonal. Tempu di prueba di tres aña i sinku aña e no mag di ehersé e trabou komo ámtenar. Den gobièrnu. E eksigensia ta ta 30 luna. Shete aña ku e no mag di ehersé. Dus. Hues a suavisé un tiki sin aki. Sí, Speed, den e kaso aki di e prome, asina ku e persona aki aserká mi, mi a bis'é, wak bròder, paga. I el a hasié. Kuantu el a paga? Tur, tur kos, shen ochenta, el a paga mas, el a paga mil florin di mas. I el a haya bèk, plaka bèk? Ablief? El haya plaka bek? No, no, no. no. Dus, de juez a tene cuenta que esey. Y, jue, y tambe ta algo hopi, hopi remarcabel den e caso aki, pasobra en verdad, uh, man, uh, e persona aki un dado momento, su, su, e tata, el a tuma su ontslag, su señora no ta di Aruba, el a bai afó. El a acerca mi, m'a bis'é, bo sa, un dado momento bo mester bin bek. El a bin bek Aruba. Sí, bo no ta kere. Bo ta kere nos a presenta na Landsrecherche pa e entrega su mes. Nan a bisa, bo sa kiko? Nos mester yama bo. Despues tres luna nada. Ainda. Dus ami, ami a sinti malo como abogado, mi bisa e guy ki bin pa nos cuminsa cu e caso. Kita koffie man. Si, anto den media e guy ki hasta su adres di cas, tur cota ta wordo comparti, potret di dje, su señora ta ta bin, e ta ta e ta ta sinti su mes hopi incomodo. Mi bo sa kico brother, si bo mester bay, bay. El a bay. Pasobra e caso no ta bay bay bin dilanti mas. Bap, despues nan ta cuminsa e caso. E tau ta tin planea di bin Aruba pa e strafzaak. Esey ta su plan semper. Dikon e no bin? Su señora haña meskram y un dado momento nan a merk su señora tambe aan como verdachte. Anto e nan e señor anto e ta ta na estado. Anto e di no, e koki ta bira dimas. Koki ta mustra manera e a sintié manera un wega sushi. E di e no ta konfia koki. Pero e ta trata zaak di señora si den korte. No. E so a hek si. Abo bo ta komprondé pakiko? Pakiko e kota ta straño? Ku tur su rason. Abo e defensa e defensa ta ta puru riba tene kuenta ku e hòmber ki su sirkunstansianan personal e me a entregá tur kos bisa ey sorry mi hasi fout i paga. Kuantu bia bo ta haña ku hende ta paga ful ful loke na koe nan ta paga. Aunke nan ta bisa ku bo pa paga e na yuda pa e kaso keda sin bini dilanti. No, no. Pero pa suavisá, e pa suavisá si. No, men, hopi biaha ora bo bai korte den e kasonan aki hues ta bisa si, dikon bo no paga? Si bo ta si bo ta si bo ta bo ta arepentí dikon bo no paga bèk? Wèl den e kaso aki. El a paga adelantá. El a paga adelantá. Adelantá. Awor e e konosé e kastigu kaba, e desishon? Si, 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 si. I ta bai apelá aki ta pensa? Ainda no disidí? Fiskal por apelá, e por apelá, e mester disidí. Dus mi a manda un splikashon. Mi ta kere otro siman mi ta yama un rato. Kiko abo lo konseh'é? Apelá? No, ainda mi por, esei si mi no por divulgá ainda. Bo tin pa dje ainda? Si. Pues tin biaha bo tambe ta duna un konseho, bo sa kiko bo a apelá. Loke abo lo konseh'é, Speed? Bo, e por kore pa e si, no? Sorry? E por kore pa loke el a hasi. No, Aunke el a paga kaba, no? El a bisa tambe, no? E ta bin bek. Si mester sinta kastigu, e ta bin bek. Ke el a bin bek, el a sinta un tiki. No sinta hopi, sinta kaminda. Tin, tin, depende pa ken tin, tin gebrek aan sel. Pa komo di? Depende pa ken tin gebrek aan sel. No pa tur hende tin gebrek aan sel. Pa komo di? Na meta bisa bo ku bo ke yega na un solushon, si bo ke trek in bo, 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 bo apelashon, anto ora bo bisa nan, ok, ban, ban tradusi e kona den un geldboete, nan ta bisa bo, no. Nan ke sera bo tog. Ke men e ora dje gebrek aan sel ta depende pa ken tin gebrek aan sel. Pero ya asina ku ta bai den bida ruman. Pero anyhow e ora nos ta keda pendiente ban wak kiko ta bai pasa ke men e ora ei tin chèns di apelá ainda tin chèns di sinta seis luna seis luna e ta sinta seis luna tog ke men el a sinta por ta kuater luna mi sa depende pasobra bo ta haya. Depende si tin prison nobo no. No prison nobo tin por wara hopi ainda bo tin por wara hopi ainda ruman ainda e plak un tei. Enkelband. Enkelband lo ta na su lugar. Pero un enkelband por ta caminda que ta na Europa. No. Tin? No, pero tranquilo. Ban wak di pasa bo. El a paga su placa. Y pero ta tin un guy mas envolvi den e caso, Hervé Ruiz. Abo sa tin represent'é tambe? No. No. Abo no represent'é. Pero kiko su rol ta ta pasobra nan a hinka den e zaak aki? Pero tin djaber ku e zaak si. Mi no ta ta involucra. Mi. Pero bo sa tende si su nomber ta. Sí, sí. Sea a pone. E ta full den dossier. E ta bay Tom Zitting. Sí, el a Kiko su rol ta ta? Mi no sinti mi mes liber pa papia di Sí, pero otro e ta de, no, pero Maritza, Maritza scucha. Ah, wel, pero por ta, bo, bo no a repasá e dossier? Sí, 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 Paso pero bo Maritza mester a, bo scucha. mester a forma bo defensa. Sí. Kiko, kiko rol ta ta? Dice un tiki. Costra, cu, cu no ta cuadra. Cu no ta cuadra. Cu Sí, e tambe el ta, e tambe yuda of den co? Sorry? E tambe disfruta di placa? No, Esei ke ta poni? otro, otro cos cu tin di haber cu placa cu no a bay netjes. Cu no a bay netjes. Awel, nos ta keda pendiente, rumannan. Danki pa tei, danki pa informashonnan aki, danki pa aseptá invitashon i pa asina duna informashon na e komunidat, pasobra nos kier skucha tur, tur, tur banda rònt di e kaso. Nos a papia di tres kaso kaba. Nos a papia unu di e kaso di Edel Lanoy, kaminda bo siba defensa pa e polisnan. Nos a hiba papia tambe riba e kaso di ku ainda mester bin dilanti, ku ta e dama ku a dal dos persona riba kaminda, el a dal nan riba su banda Aruba, kòrda bon, e tabata koriendo riba su banda. E no a kore riba kaminda robe, banda robes, riba su banda i dos persona a pèrdè nan bida. E tabata kore duru si, mi ta kere esei ta bira un diskushon. E tabata levemente bou influensia di alkohòl, levemente, pero e velosidat haltu i e hendenan mes a krusa su dilanti. Ke men nan no tabata por ta nan a kere ku nan lo por pasa. Pero si nan keda pará, tin hopi video ku ta spliká, m'a mira, m'a mira e video, mi no tin'é, pero m'a mir'é. M'a mir'é. Pero mi ta kere lo mi haye si un dia ora ku e kaso bin, pa asina mustra Aruba mes, pasobra e lo bira, e lo bira un diskushon atrobe. Pasobra ya kaba, bo ta mira riba retnan sosial atrobe, e tipo di ekspreshonnan. Atrobe e ta un dolor pa famia, pero nos tin ku biba ku e realidat. I esun ku a faya ta haya su kastigo. Naturalmente bo por trese un hende ku a muri, bo por trese su bida bèk. I esei ta fastioso tambe, pero p'esei e ta doló. Pero nos por a mira hopi menasa riba Facebook etcetera ku e mesun e yu tambe ku ta den doló, mi ta kere ainda, pero mi ta kere awor ku el a kalma un tiki, pero e ta situashonnan ku nos no kier pa pasa, pero den bida hopi kos por pasa i asta kosnan ku nos no kier ta pasa. Pero nos mester habrí pa biba ku tur loke bin riba e mundu aki pasobra nos no ta mira futuro i nos no sa kiko bida tin pa nos. Nos sa ku nos tin un dia ku nos a nase i nos tin un dia ku nos ta muri, pero nos no sa ki dia nos ta muri. Esei ta. Pero Demis i tambe Vito hopi danki pa tei. Anything nos ta kontak bosnan i danki pa pasa un rato ku nos. Thank you. Bon weekend. So bosnan. Dos abogadonan ku ta hiba defensanan legal riba kasonan penal etcetera etcetera. Aki rato nos tin mas informashon, nos tin mas entrevista ku nos ta bay tin awe. Pero mi kier acorda bo ku bo por like and share, like and share pasobra bo por gana premio awe ku Facebook page di 24 ora y tambe ku Enfoke. Bo por gana Pringles, potato chips ku smaknan nobo, bo por gana serbes Balashi, bo por gana Coca-Cola, bo por gana banchinan pa faya bo haya. Pa faya bo haya, bo por gana tambe e Bingo Aruba, pa bo hunga djadumingo awor, bo por gana placa. Tur esey bo por gana awe, just like and share. Cu nos premionan cu nos tin pa e comunidad di Aruba aki hunto cu Enfoke riba Facebook page di 24 ora. Ey, Fruteria Santo Domingo, ker a corda abo cu ainda bo ta na tempo pa probecha di e ganga riba e awakatinan. Amo, nos a mira nos hendenan awe ta busca awakati na cantidad ketu bay awe pa pasa un rato enanan. Seca Gregory aya na Fruteria Santo Domingo, net dilanti Hospital Bieu, tegenover di di La Granja na Playa, tres pa dies florin shonan. Tres pa dies florin. Tres pa dies florin. Esei ta e ganga ku tin ariba loke ta e awakatinan di Fruteria Santo Domingo. Bo tin ku yega mesora pa bo haya bo awakati tres pa dies florin. Bo ta haya parti ariba ei, bo ta mira mi amigo aki, ta bay ta stiwa esun ariba, esun ariba ta semi Hecho kaba. Anto esun a bai abou, ta un tiki mas berde, ke men bo bo koi un dja riba bo bo kome awe, un dja abou pa mañan bo kome. Ke men esei ta awakati saludabel pa salud komiendo. Esaki ta algu un dje konan ku no tin vet, vet natural. I i ya bo sa. Pero mientras tanto tambe mi tin den studio Islaine Cruz cu ta e cara di Kentucky Fried Chicken, e galiña di mas dushi na Aruba. E ta seca nos. Anto, e ke papia cu nos un rato pasobra Kentucky tin hopi cos pa e comunidad di Aruba. Conta nos, bo sa ranca sali cu mas cos pa e pueblo. Corecto, corecto. Nos semper ta innovando locual ta trata nos menu. Al e biaha aki nos a trece algo full diferente. E biaha aki nos a trece e double down. E double down no tin Pan. E ta dos breaded filet di galiña. Anto memei di dje bo ta haya keshi, barbecue saus y bacon. Tremendo. Anto di un idea ke nase? Wel, e ta un producto cu ya caba ta existente riba cierto otro mercadonan, anto awoki el a yega Aruba tambe. Aruba tambe. Shownan esey ta Kentucky Fried Chicken. Bo ta tin potret bo manda mi? Si, si, si. Manda mi pasobra mi ta mira aki den. Den bo chat. Ke pasa aki? Bo chat no ta delete dan so? Mi no sa. Mi kisa mi a manda como un file. Ah, un file? Mi wak ora. Mi buska un rato aki. Mi ta haya e file aki pero mi no. Ah, si, si. Bo tin rason. Den un file el a bin. El a bin den un file. Mi wak buska riba potret. Pero mi ta manda aki nan mesora pa Ala de Lorbe ku ta trae control awe. Bo ta wak tur kobe bon awe? Pasobra Ala de Lorbe ta hunto ku nos den studio. Eh? I awor aki bo ta bai mir'é mesora ki nan e ta bai pas'é pa bo mes mira esaki ta puru galiña shownan. Puru galiña. Algu nobo ku Kentucky Fried Chicken a saka. Apart bo por kis pa bo two piece, bo coleslaw, bo mashed potato, bo corn on the cob, bo biscuit. Bo por kis tambe Esaki, esaki ta e double down. Correcto, correcto. Esaki ta e double down. E ta como tin come cu ayu? Wel den e wrapper ku ta bin kuné. Sí, e ta, dus e manera ku bo por, esnan por wak, e ta dos pida galiña, anto meimei dje ta bin keshi, barbecue saus, anto e bacon. E ta super dushi, e ta proteina riba proteina i mas proteina. Mi ta bai p'e. Asina mi sa riba enfoke. Mi mes a kaba di kome. Bo so a kome tambe, bo trese pa nos. Sí, Shownan sorry. esaki ta bo aprovecha. Anto kon e e e e tin un e ta bai den combo i su so? Korekto, bo por kumpra su so, pero bo por kumpra den combo tambe, kòrda ku tur nos sidesnan bo por kambia nan. Dus si bo no kier e french fries ku e ta bin kuné normalmente, bo por kambi'é pa un mac and cheese, mashed potato, coleslaw, corn on the cob, Of e biscuit mes. E bo ta cambi'é, anto ya, e ta proteina riba proteina. Proteina riba proteina. Esei ta cu Kentucky Fried Chicken cu a bolbe saca un otro producto sabroso pa e comunidad di Aruba. Mientras tanto, tur loke ta e spicy y original ta keda cu su two piece, three piece, five piece, nine piece, 15 piece y 21 piece. Correcto, correcto. Esei nos tin keto bai riba e menu tambe. Um, ya, nos, nos menu ta keda amplifica. Uh, esnan cu ta bishita nos awor ta mas facil pa order E tambe. twister tei? Twister tei, e extra spicy zinger tei, e zinger tei, double zinger tambe tei. Dus nos tin full un line-up. Sandwich, sí. Sí, dus hasta e barbecue, um, extra crispy barbecue onion Chicken sandwich, e ta full un boca yen, pero si, esey tambe t'ey bek riba e menu. Dus nos ta tene pa un tempo limita aña pasa, awo e ta permanente riba nos menu. I kòrda bon ku e pannan ku ta bin, e sandwichnan di Kentucky, e galiña ta pasa e pan. Pa bo komprondé ku bo no ta haya un pida galiña skondí den e pan. Korekto. No, esaki ta un galiña sufisiente grandi ku ta pasa e pan. I si bo ke un spicy, nan ta bende bo e spicy tambe. Korekto, korekto. Awel Islane hopi danki. Mustra nan e potret un bia mas wak si nan ta yega aki pa pa pasa drive thru paso ya ku Islane a bin man bashi ta obliga di bai e banda nan mesora ki rato mi kaba ku notisia bai bai purba e double down y mi so ta bai pasobra mi sa ku tin mas hende kier pero mi so ta bai kome awe mi double down awe ora ku mi kaba di sali for di enfoke ke men bo ta e galiña ta remplasa E pan, ke men ta galiña, ta bira un di e partinan di e pan ariba, ke men no tin pan, meimei e keshi, ke barbecue ku e bacon, anto un otro pida galiña abou. Ke men ya bo sa, e bacon ku bo gusta, den e galiña. Aki rato bo por treat mi, pasobra bo a kobra kaba, ke men bo por treat mi e double, kome e ta robe? Pone pa mi, double, Double down. double down. Double down chicken replaced bread ta bay ta loke nos ta busca aki rato. Ala ta bay treat mi aki rato. Islane hopi danki pa tey. Danki tambe na Y boso. exito y nos ta keda pendiente anytime bosnan sigui bin cu e y mi a comprende cu bosnan ta bay ta on den e concierto tambe di Carlos Vives cu Davila Melodia cu Kef tambe cu Buleria ke men boso un compre boso bay tey cu boso Stand dia di concierto pa Correcto, twende correcto. saborea nan galiña. Sí, sí, sí. Nos ta bay tey enanan cu nos active pop-up, anto nos food stand tambe ta bay tey. Boso food stand, prepara un par di hende pa move den hendenan cu ta einan, miles di hende cu ta mira e concierto aki, anto bay cu boso conan nechi pa boso bende boso galiñanan, paso esnan cu tin biaha no tin gana di yega na e pop-up, nan por ye, boso mes tur yega cerca nan y kere mi. Ora ku bo ta dal poko drinks i gosa poko, bo tin gana di kome un bon galiña. No bo, i esun di KFC ta dal mas duro ku di tur. Claro, e miho galiña, galiña di mas dushi, Kentucky Fried Chicken, pa chuparse los dedos, asina nan ta bis'é na ingles. Na spañol pa trese, pero na ingles e ta masha konosí mes. Yes. Tur kaminda. Danki, Sleen. Danki. Esei ta informashonnan ku nos kier a trese pa bosonan awe i Sleen ta seka nos pa su rato, mustra bo ku Kiko bo tin ku kome aki rato? Ora ku bo kaba ke bo ta riba kaminda, drop in, pasobra e drive thru ta habrí i nan ta warda ariba bo. Shownan, si bo tin gana di kome, Yuca Restaurant ta warda bo patras di Royal Plaza den Havenstraat. Nan ta warda bo, si, yega mesora pa asina abo bin kome dushi den un restaurant nobo nobo ku ta habrí i ku ta den playa. I nan ta warda ariba bo aya na Yuca Restaurant, patras di Royal Plaza den Havenstraat, Caribbean Seafood Grill. Ta warda riba bo. Anto kòrda tambe ku bo por like and share awe, like and share pasobra bo por gana Bingo Aruba, Serbes Balashi, Coca Cola, Pringles Potato Chips, Faya Bo Haya su banchinan i tambe Bingo Aruba. Tur esei bo por gana awe ku e like and share di 24 ora su Facebook page. durante e live di Enfoke. Djis like en share pa bo gana premio. Princess Casino kier acorda bo cu tin cosnan grandi mañan djasabra tambe, cuminsando di seis or. Nan ta bay rifa un auto. E auto cu nan tin ta bay wordo rifa mañan y ambiente ta cuminsa ya caba for di seis or cu ambiente di musica, live music cu Rincon Boys y hopi ambiente mes ta bay tin aya na Princess Casino cu ta keda na Embassy. Ta habi di dies or di mainta, diesunor wegi bingo ta cuminsa. Ya, asina ta, nan ta warda bo y koy bebi koy come tei tambe ora bo ta hunga bo weganan den casino na Embassy Suites cu ta Princess Casino. Lian Songs kier acorda bo cu no lubida riba nan specialnan. Nan tin special pa e comunidad di Aruba. Esey ta cu Lian Songs cu ta habri cu pan fresco prepara eynan mes den nan den nan bakery. Nan tin fruta, berdura y hopi cos mas ta loke Lion Songs tin pa ofrece e comunidad di Aruba. Anto dia tres y cuater di mart, di nuebe ora y mainta pa diesunor y mei, ta bay tin e seminario di asuntonan di impuesto di PKF. PKF ta expertonan cu por yuda bo negoshi y awor aki nan ta duna seminario tambe ariba na empleado, asuntunan di beneficionan di negoshi, purchasing power compensation, social security, pensioen y tambe e split di salario, gross up y hopi cos mas ta loke ta bira e seminario aki di PKF. Tuma contacto cu nan na dos ochenta sero nuebe nobenta. Esey ta e number di telefon. Anto bo airco di auto a daña? Shon, bo sa kico ta duna bo mal beis ora bo yega cas atardi mal cansa pasobra bo airco di auto no ta traha? Ta bo airco di auto mi si bo airco di auto no ta traha, bo ta yega cas cu mal beis. P'esey, zorg pa bo airco ta on. Si bo airco daña, hib'é na Vrolijk Enterprises na Piedra Plat. Segun nos amigo Roman Vrolijk, cu ta warda bo. Nan tin condenser, nan tin evaporators, nan tin radiator, fan motor completo, compressor. Por ehempel, nan tin pa E Vetsnan RHD, e Suzuki Swift, nan tin pa Isuzu D-Max, Nissan, Hyundai, Suzuki, BYD, Hyundai tur, tur e autonan aki, Nissan, Toyota, tur tipo di auto nan tin piesa p'e, hasta pa Kia, pues hasta diesel, gasolin, Nan tin piesa di airco, anto wak, seca nos, nos no ta crea santana rond di nos garage. P'esey, nos ta traha afspraak y nos tin tur cos. Bo ta trece bo auto mainta, atardi bo ta haye bek. Ta fria zuiver zuiver. Y bo por yama 741 28 31 pa bo reserva bo cita pa bo airco di auto cu ta daña. Pero, si abo ta un hende ku ta balente, anto bo sa di ergo di outo i bo ke traha drecha ergo di outo i bo ke traha di djaluna pa djabièrnè, Vrolijk Enterprises mester hende ku sa di ergo. Si bo no sa, bo sa algu mes, nos ta sigui siña bo pa bo siña. Sinku seis dos, kuarenta kuarenta i dos. Sinku seis dos, kuarenta kuarenta i dos, si bo ke trabou, Seka nos amigunan di Vrolijk Enterprises pa drecha erko. Botica Dakota ta kaminda bo tin ku bai pasobra e Oxy Plus ta warda bo. Anto mi tin un testimonio awe pa mustra bo di un hende ku ta sufri di suku i ku awe ta felis ku su suku ta bou kontrol dor di bebe Oxy Plus. I na Botica Dakota bo ta kumpr'é. Bo tin el? Kla. E Botica Dakota bo ta kumpr'é, anto bo ta haya extra sample tambe. Usando Oxy Plus pa un aña kaba, anto Oxy Plus mi ta di suku, di suku, anto e tin dami bon ki suku. Mi ta kontrolá mi suku, awe mi a chèk suku, suku ta shen sinkuenta awe. E mei di ta hopi bon e ta. E mei di ta dami energia tambe, mi kasá tambe ta yuda masha bon mes. Sigur sigur. Esei ta Oxy Plus testimonio importante di e comunidad. Y na Botica Dakota bo ta haye y bo ta haya extra sample tambe y hasta bo tin chance di gana premio tambe. Biba bon, biba sin sucu. Bo curpa fuerte. Bon pa controla bo colesterol, bo triglicerides, tur esei Oxy Plus. Kimen Oxy Plus ta laga bo biba pa salud y ta rek bo bida un par di aña. Shona, mañana ta dia grandi. Mañana ta dia di adrenalina. Caminda hende ta lanta para na Palo Marga riba e tribune pa mira e ambiente. Anto no solamente bo por sinti con e motor ta race. Pero tin hende ku ta kaba di bira manera un naito den bo kurpa ora ku e ta nara e e e kompetensianan di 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 lodo ku kiko ku bròmber. Te men si na dado momento bo ta sinti ku bo no ke lanta bo ta yaba obligá di lanta para. Pasobra asina e ambiente ta bai ta na Palo Marga ora MC Monty ta nara e konan aki. Ta un gai esei ta su su don. E ta nara eventonan. Te kòrda tempu ayá tambe bo ta haya Roberto ta nara wega futbòl. Anto bo mes sa e ta honi kabo den e kos. Si bo ta skucha na radio unda ku ta pa bo bo ta mira e kos bo dilanti. Wèl esei ta MC Monty. E ta di Kòrsou, nan ta trese Aruba pa e tipo di eventonan aki. Na Kòrsou e ta konosí pa esei, na Aruba tambe e ta bin semper ku Destroyer Racing ku ta nos amigu Jason Geerman ku el a bira ya MC Monty ta famia di eventonan di Faya Bo Haya. I nan ta kinan sika nos awe i manera mi a bisa bo tambe bo por like and share pasobra nos tin premio awe entre otro banchinan Pa e show di mañan, pa mucha y pa adulto, ke men wak nan ei, gel y tambe e biña. Tur e banchinan aki ta banchinan pa bo drenta mañan dia 28 na Palo Marga y ademas di e banchinan bo por gana Coca Cola, Balashi, bo por gana Pringles, bo por gana ticketnan di Bingo Aruba, tur esakinan ta premionan. Djis like and share riba Facebook page di 24 ora cu Enfoke live awor aki. Pero. Nos amigunan di Destroyer Racing ta seka nos. Jason Kò bai sigui di dieskuater evento si ta si ta pa pandemia awe nos ta na diesseis segun mi. Diesshete, ke men era skepo dos tres aña anto. Na Speed, bon tardi, bon tardi tambe na tur e Bon bini. oyentenan. Esun ku ta follow na tur manera, YouTube, Facebook, Instagram, ey tur kaminda, radio, kaminda. Di di un manera of otro bo por skucha of mira. Nos ta on, bo ta hera nos. No, esaki ta di di dieskuater edishon, e tabata dos biaha pa kambio di maneho di pista, mi no hay oportunidat pa a por a organis'é i e pandemia. Dus mi ta kere nos lo tabata na diesshete, si mi no ta erá ta na diesshete edishon, si niun di nan no a para. Pero nos ta ei, bo mester stem ta bisa bo hopi kansansio, hopi trabou, hopi preparashon, pero satisfecho kon tur kos ta bai, e ta un evento ku nos tin añas ta hasi. Y traha p'e cu un solo meta manera semper mi ta bisa no fundraising pa mi por sigui competi den e deporte aki di drag tur hende sa no ta un deporte barata e ta mane mane mi difunto mami y tata a bisa mi bon por a kisa un otro un sport bo sa e ta mane un bari sin fondo pero en todo caso Pero bo tin cu traha p'e fondonan pa bo yega na dje. Juist corecto y mi ta disbibando mi soño Mi ta koriendo profesional na Merka, dus eigenlijk tur eseinan ta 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 tin un tag prijs na dje. I awendia sponsor tampoco no ta fácil, pero nada no ta stroba mi di sigui mi soño i i ta loke mi ta haciendo, traha duro pa mi por logra i ta den competencia, na final di cuenta sacando nomber, cara i nomber di Aruba. Amigo, y kico ta bay tin eigenlijk? Papia cu nos, MC Monty. Aha, un uh, Bon feliz... bini na Aruba trobe, brother. Danki, danki, danki. Un feliz merdia, tardi. Na bo, Speed, sintiendo falta di, di, di Patrick, ta haci falta. Mi sa mentar, e keda pega somewhere banda na Colombia. El a keda biba mainta, mi sa si el a yega. Ja, ja. Pero nos tin reunion dos ora kinan, mi, mi ta spera cu e Ba yega. spera, E ba tin- spera. E, e tin avion priva, ke men. Sí, no? Sí, tin Sí, ok. Sharan, en todo caso, un placer un bia mas pa tei aki na Aruba. Ya mi ta sinti, manera semper mi ta bisa, na cas. Um, ta djis binti, bintisinco minuut leu mi ta na Corsou einan, pero kico ta djis un, bo yama, un yamada chikí, djis grita monti tei, anto pa nos have fun hunto, pa asina ei nos disfruta dje magno eventonan cu ta na caminda. Sharan, Ta dos evento pa aña Destroy Racing ta organisa, ta Faya Bo Aña y The Real Deal, pa asina e e recauda fondo suficiente pa e por drecha su bike y saca cara den exterior. Ya el a haci'e caba, e no tin nada mas di proba. Ta nifica cu bon por bisa tambe ban wak, ban spera cu bon ta kere den dje. El a proba caba, el a demostra ke men djis support anto yega pista pa asina e bo bin disfruta di tanto caredanan riba speed hopi alto, Mas alto ku Speed Andrade ke men Speed ku ta bai tin na si. Ki ora ki ora ta e ora ku MC Monty ta sinti ku ya bo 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 bon por mas bo tin ku. No de atardi de atardi ora solo ba si asina solo ba e kos ta sende. E kos ta sende. Bo tin ku pega kandela pa tin lus. Pero ta kua di eventonan kua esun di lodo demolition derby kua di nan. Tur dos ta pisa. Bo tin e mot race ku ta kareda den lodo. E promé dos pasnan ta bai mas simpel, pero nan ta koba den e lodo ke koi ke ora nan sali burnout square ah! Nan ta traha buraku. E siguientenan ku ta bini nan tras ta bin haña hola la mapa nan pasa riba dje bai ei bo ta. Anto plus e esun tambe e demolition derby e koi ta keda un atrakshon. Kuantu, kuantu, kon largu un demolition derby por dura? Depende kuantu vehíkulo tin, anto depende kon loko e drivernan ta. Ah, si? Anto si bo tin team, tin bia bo tin team inskribí, no? Un sinku, seis vehíkulo Ku ta ku ta. sera kabes, ban, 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 Aha. ban mata Monty, ban Juist. mata Anto Speed. na final, ora ku nan mes tin ku crash otro, Jesus. einan e ta bai tarda un tiki. Ke men si aba gana ya pasá por ehèmpel, di bisa no, ayan ki nos ke pa e gana, ban mat'é promé, E pa koinan djei ta nos, asi. pa djei nos mata otro. Esei a pasa Chico Malo, mi amigu, ku nunka mai bin. Si, ke men, No, si, oh. el a bin pero keda e golpe. Por No, mi ehèmpel. keda den premio, e Den bin premio, nunka si. mas. El a e golpe, el a e golpe. Hombre, de ke bati nan ta bati e Awor- filtro Nunka pa. mas, nunka mas sa kabes riba awa. Nunka mas. Ayer e ta promé ke inskribí, ke mi mi di kuné, Chico, e biaha aki pa ta ke? Ta di, no, e biaha aki mi ta bai full lay low. Pero e guy ke gana aña pasá a bin sin team. Mi tambe a puntra ayer, Dave ta kòrda, mi di kuné, mi brother, bo tin un video nada pa nos pone? E di no, nan ta, nan ta bai ataká mi, laga mi bin di sorpresa. Pero bo tin ku wak kaya, pasobra bo tin kaya na Fleming Boys, bo tin diferente team San Nicolas. Nan ta baha ku un par di auto i, i ya, ta Ki auto nan usa? Ki auto nan usa? Mayoria ta amerikano? Eh, no, eh, back in the day si, auto bieu, pero awendia, eh, bo ta poko... Ki ku ta nan ta plama? Poko matchbox men nan ta plama nas te ki bin. Pero nan, nan, nan ta, bo, bo mag di, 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 em, reforsá bo No, auto? no, no, esei no ta regla, Em bo por reforsá. No? No, tin ku keda asina, pero no tin mag di dal frontal, um, intencional. No tin mag di dal den band di porta di chauffeur, bo ta wòrdu deskualifiká. Ah, but ta kon e koe ta bai anto? Kiko Pasobra regla? mester protehá no. Kòrda bon tin, e outo tin asina tantu lado, pa kita e chauffeur bo ke wak? Bai djaya no, dal aki Manga banda, subi dal pa patras. tras, manga subi Sí, dilanti. sí, eso. Ah, ya. Asina, E truko ta asina. ta terim, no? Hopi biaha nan ta proba manera di kibra e e tire of kibra e den front, den banda, E radiator. wheelbase, algu pa imposible funshoná, e ta move mas. Kon grandi e plata, e area di, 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 di. 50 pa 50 meter. E ta basta grandi, e ta basta grandi. Tin espacio pa curi I kuantu auto tin mesun momento riba nan? Eh, tur ku a inscribí. Tur ta participá e ora ei. E ora ei, si. E ta para, bo ta para reverse ku reverse, den reverse kareta start ke men, nan ta para Lomba ku lomba. Lomba ku lomba, si, buska Ah, palabra. asina, Bin si crash. ta dies, sinku, Aha. sinku. Si. Bo tin, Sali bo bin tin ku dal. dal, paso si bo para Respect. wanta, esun dal bo saka afó, ba ba pera, ke men, bo ta bai bin tin nada pa bo pa bo bai Pero afó. e ora, ah, e ora bo tin un área, un, un strip, kaminda bo por saka e auto afó. Aha. E ora bo kai afó. Si e ta afó, e ta afó. Si e auto no ta move mas, tambe e ta afó. Te pa tereno, e ora tambe ta afó. Korekto. Pasobra bo tin wega di spar, warda, anto no, si pasa un Pusha otro for e tereno. Ayo, kla e ta afó. Una bes e ta afó, e ta afó. Of official, Na nan ta bo siña pa kayendo, kibra bo. si, si, I si, kuantu si. auto tin? Eh, mas o menos 20 inscribí. 20 auto. Imagina bo cu di bira. Un locura ta bay tin shownan. Anto, ya, ta depende cu, manera boso bisa, ta depende con e co bay, e, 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 e copa caba lihe, bo tarda tambe. Correcto. E, e ta sali, e ta sali Na meneer. Mexico, Puerto Rico, cu Australia, e coki ta top. E ta e deporte rey. Mas grandi cu futbol, mind you. Real. Ora bo tin nada di hasi sinta trankil, djis google. Sí? Sí, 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 sí. E ta un evento hopi grandi. Um, e ta mas ku 20 mil hende ta asistí. I unda lo bo para pa na rekoki? Den safe, den safe. No, no, den safe. Unda ku ta, pero den safe. Den safe. Sí, den safe. Paso. Kiko ta den bo? Bo ta keda bon. Sí. Pero ta bai ta bon. I toren ta ta aksesibel pa pa. Sí, sí, esei ta pa kareda. Toren ta pa pa kareda. Um, um, i, i e Demolition Derby ta e ke expit. No sé if ta bo. Yeka bo bin experiencia mi te kere pa tin hopi aña sin Demolition Derby, no? Mi si, hopi tempo, si. Bo tin rason, bo tin rason. Ta asina ki na no, no, no. Demolition Derby, esun di lodo tambe ta bon. Ah, wel. Mes. Bo ta, bo ta, Esun di bo lodo ta ta invita, mes. bo ta Basta VIP. awa si bo e pasha. Sí, Sí, trenta anto e ta, awa. e ta bai ta style Barcadera night, hè. Bo sa mane Barcadera ku bremo pa reinan, poko luz pa saké, etcetera. Pero Wel, E motor ei, sí. legal awaki, legal na pista. Legal, no, na di lugar. Juist. Palo mag di lugar. Ei bo ta. No, pero e ta refiriendo na e kareda di lodo, no? Tambe ta, ta sali riba luz, nan ta sali i tin kamera na final pa si kareda ta close. Bo mester sa, bo tin ku hasi fer tòg, I no? kon largo, e kon largo e pista di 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 mot? 60 meter. 60 Sí, meter. 60 meter. Ke men, net 10 meter, mitad veld di bal ku pida mas. Sí, un Ei bo pida ta. mas, korekto, sí. Paso, paso na final bo pasó mas largo, pero Mester remweg nan tin ku sí, para. Nan tin ku para i i e kek ta e e kobamento, e lodo. Esei ta parti pa pa zuid di Pa di zuid di di pista. pista. Korekto. Pista, korekto. Ke men hende ta wak tur ku nechi nechi. Ja, anto si bo hasié mas largo e ta pasa e publiko bai, hè, nan ta mira mas. I ki auto ta bin pa mas tantu sa participa den Esei koki? ta otro loko ma aña pasado ta tin un Mustang ahi, un esei ta un loko. Esei Monty ta yama nami, esei kon Monty ta No, yama nan ta bon bo, nan ta bon. A bin un Mustang, un kos, Sí, un koi kai. Mustang, sí, auto, pick-up, jeep, koi trabou, sí, kai na kita. Auto, auto trabou ta. A mi sa, mi tin, mi, mi tin un tiki miedo di bisa ku ta kliente respaldo nan ta para. Nan ta gai na sin miedo. No, nan ta bon. Nan ta bon. No, nan ta bon, mi se Monty, wana. Monty poko andabo, e, e demolition derby chikito. Poko gai. Sí, no, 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 no. Aki nan, wa, na Kòrsou tin ora nan ta bisa bo sa atiende loko ke aki aki. Aki, brother. No, demente. Demente. Sí. Tende, brother. Ja, Uno por e ticket, brother. Ayera na car show y awo ta na porta so. Na porta so. Tur hende cu yega y ki ora porta habri? Un ora y mei porta ta habri, tres ora nos ta cuminsa cu e prome round di qualifying, sigui pa e round di eliminacion pa loke ta trata e parti di careda, no? A ki ora ta caba? Diesdos or di anochi. Diesdos or, kimen un ora y mei habri Tres or, porta. si, tres or. Tres or kore ta cuminsa, ambiente y anochi ta bay tin tambe big screen pa wak pelea. Si, Kimen tur hende cu mira e pelea Correcto. por bin trankil bin wak nan careda, nan conan y wak e pelea tambe. Si, Zorba ta e trempan paso Pinas lo ta bringando den un seis or bay ariba y screen Ah, take, trempan? si trempan ta bringa. Debut, solo cu ta haci debut logicamente ta bringa mas trempan. Pero esey no ta kita cu e no ta bay worde pasa e ta riba big screen, un screen masha grandi mi ayer nos a show e na na Dewit Center Camacuri. Dus yega pa bo mira pelea ora cu Pinas bay bringa nos ta para full evento, para full evento pa tur hende tin wowo riba e pelea. Pinas a traha hopi aña pa mi den e departamento di seguridad. Ah si? Si claro y mi ta duna es honor tambe ora cu e bringa nos Para tur cos. Para tur cos ke men tin cu hende Bo tin bo tin shot di e big screen nan bo tin nada bo graba yera? Mande pa hende wak. So tene ki mañan ora bo bay Palo Marga bo bo ta bo ta e pa careta ta para pa mira pelea di Pinas. Pa bo sa. Anto Barrio Cushina ta completo brother. Si. No, Barrio Cushina completo. E kids corner tambe lo ta heavy. Bon surti cu tur locual e muchanan ta gusta. Anto bo tin mag di bin cu bo jug bashi. Blo bashi, bo ta yene cerca nos y asina bo por sinta trankil den tribuna cu bo jug eynan. Nos tin, nos ta bende ijs, nos tin coy bebe, tur cos. Cushina tambe no papia mes. E mihonan cu nos tin. Conta nan, con nan? Ok, cushina djasabra lo ta bay, e cushina bani bariba ta Taste by KNG. E cushina memey lo ta Tasty of Paradise Aruba. E cushina bani pabou ta Danny's Turbo Grill. Kimen tres cushina. Kimen tres cushina completo. Fe un ora y media nan ta abri, bin cu bo stoma na man, bar, bon surti mani monti cuando caba. Cuanto hende bo ta spera den? Cuanto hende bo por cater mañan? Ah, no, loke bin. Sí, loke Nos ta prepara pa loke Pista bin. di Palomar. Laga na bin. Laga Aruba Un par completo di babi. melende. Yega. Sí. Yega. Nos ta ei, nos ta on. Na pista ta difícil pa papia di un sold out. Ami ta mira esei ki men stel Sí, sí, bon. tin lugar, tin lugar, hopi Trempan, lugar, tin lugar. trem, esun yega trempan hay un lugar y sinta. Si bo yega lata, bo tin ku para. No te Pero puedo para, ora bo ambiente vacila. arma speed, recorre para bota, sali carnaval, sali concierto. Kampierto. Hopi trankilo, hopi rustig en anto Esei, hende. esei ta pantaya grandi ku nos ta bai tin pa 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 e pelea pasa riba dje. Asina ta wak we, esaki ta e pantaya ku nan ta bai pone, ta kla kaba i asina ki tur hende ta bai mira e pelea tambe kon sla ta kai ora Pinas ta bai ku su prome titulo, su su prome pelea komo un Sí, di esaki ta profesional. su, su debut den UFC. Bon, e ta profesional kaba pero den UFC, UFC. ta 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 uno ku tur bringador ke yega meskos tur Tur hungador ke di yega, beisbol sí. ke yega grandes ligas, awel asina ki den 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 pelea ta UFC tur Claro, hende mi ke ta yega. spera ke hasi un bon papel mañan, saka Mester, kara di Aruba, mester. sigur sigur. No, no, no Aruba Baba so. Yanga ni no? No, Baba so, Yaga, so- sí, no Baba Yaga. Sí, no, no, no di Aruba so, di Kòrsou i Boneiru, di nos tur ku ta papia papiamentu, paso ta un nos ta aki banda aki. Ora un sobresalí ku un destaká ta pa nos tur a ta konta. Meskor nos a biba ku bosnan futbòl, ruman. Korekto. Korekto, Asina ta. ku, ku nos Blue Nos ta Wave ruman. e ta yega aki, anto danki pa e support tambe, ku e energia positivo i ta p'esei meskos djaya na awor ki nos tur ta den espektativa. P'esei, fe di ora mi a yega Jason kier a konta mi di Pinas, pero ya mi ta sa full e storia ke mi ama nar'é hasta dun'é puntonan ku detayenan ke ta na altura di dje, ke men nos ta siguié a pie de la letra na Kòrsou tambe. Ke men esaki ta, awor bo ta wak esaki ta e e loke ta e e. Flyer di loke e Destroyer Racing ta splica bo tambe cu ta bay tin aya Te na ora ki nan Palomar. esaki ta e pantaya di mas grandi cu bo mira na Aruba. Riba un pantaya grandi. Y riba caya, na Palomar. Na Palomar. Nos Cu surround system. Nos ta pensa bo ta net bou di toren, mi ta sinta mira cu ei zuiver, Di leu. zuiver. Di leu, si, pantaya ta grandi. Cinco meter di pantaya Sinta tambe. den tribune, bo ta mira ban di toren einan tur hende ta bira e kara un tiki bani pariba ei y wak e pelea. Enton ora ku e pelea kaba, ora ku Pinas kabi gana. Selebrashon ta sigui tambe. Selebrashon ta sigui y karera tambe ta sigui. Karera ta sigui Pero pero. e parti mas hot ta bin di karera tambe. Korekto, enton pero nos no ta bai paga e pantaya. Ke men si bo tin deseo di sigui wak next peleanan tambe bo ta keda mira riba pantaya. Ok, hopi bon. Una vez ku pantaya ta ei, tur kos ta sigui. Ke men no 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 preokupa ku bo ta bisa ah no ta pelea so. Ke men Dis zorg pa ta na Palo Marga. Shona mañan y esnan cu ke para auto paden e ta posibel tin un area di para auto ta na unda? Nos tin un parking pafó cu ta dies florin y nos tin e VIP parking cu ta paden binticinco florin. Binticinco Dus florin. loke ay para Paden ta yena full sigur, security, so bo mesa. Semper, semper. No, prome cu. Seguridad total y bou tambe. Total, nos tin No, security si, que men masha hopi men. security ta guia bo pa e parking plus tin security den parking que men Roman ta ko completo. Kos kompleto. Aruba, nan ta spera bo mañan un or i mei bo por kuminsá porta habri, tres or kareranan ta kuminsá, e qualifyingnan i asina ta sigui bai te final diesdos or, suppose karera mester kaba, tur kos mester kaba i bari kushina, tres área diferente kos pa kome, ke men. Bai stoma bashí tambe pasobra ta kos bon tin mañan. Bai ku stoma na man. Para ketu. Sende. Mehor ke eso se daña. Hermano, kiko tin pa Kòrsou despues? Pa mi yega. Na Kòrsou ora ku mi yega nos ta finalisando ora ki pista paso ta bai tin drag 28, 29, 28 nos tin meet and greet ku nos tur nos drivernan di Aruba, Merka, Panama, Hulanda. Di aprel, sorry, aprel. 28 di aprel, 29 nos tin Karen Bike Show, 30 Test and Tune Day, 1, 2 y 3 di mei, kareda. Bo mester ta esei. Bro, e koki ta bai kai bon pasobra 27 dia di rei, ta djaweps. Juist, ta dia liber. Djabièrnè, djasabra, djadumingu bo sa ranka sali i promé di mei ta djaluna si mi no ta hera. Ke men ta un long weekend kompleto. No, 27 ta kai riba djaluna i despues ta sigui bai. Ota koe koe ta bai? Si, si, 27 Ta ta un kai riba típiko djaluna. asni, un típiko Anto e asni. promé di mei ta kai. Djabièrnè. Ta djabièrnè. Djabièrnè. Ke men ta den siman ta un tin trabou ruman. No, tin trabou, tin trabou. No tin trabou ke men di bo ta keda kordialmente invitá pa bo tei. Pa bo bin disfrutá di dje, anto bin mira, paso nos ta bai tin autonan di Merka ku ta kore seis sekondo di Aruba tambe, Vernima ta bai bai karga e bandera Rubiano ayanan, maske ku nos tin mas ku 150 inskripshon ku ta bayendo Kòrsou di Aruba so so so. Di Merka nos tin manera un kasi 30 awor aki, anto di Panama dos, Hulanda dieseis bròmer, Sint Maarten kuater outo i seis bròmer, ke men asina you know, Boneiru tambe. Si, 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 ke men e ta bai ta hopi grandi. Ba bisa bro si ku ora e perde e mai tira zeta riba pista. No, e ta bai te. No, el a siña, el a siña, el a siña comporté. No, mi siña. El a siña, el a siña, el a siña, el a siña comporté. Mi meto mena malo. No, mi te meno. Mi ke me siña perde tambe. Correcto, correcto. No, falta poco como número, bo perde, bo ta rabia que que catochero. Que rifero. Rabia que rifero. Bai su cas. Pero mi ta bai yama, mi ta bai, mi ta cuminsa prepara mi bai careda nan aki, mi ta bai yama mi amiga Maggie Zutrum pa mi se prepara paso bo meti cu mi busca, bo meti cu mi busca mi hiba mi pista. Eso. Paso e tambe ta gusta drag, no? Stima. Con bolada. Stima, E ta gusta stima. drag. Sin fin, sin Laga mi fin. sa bo ta come. Awel, kla ta. Come cos bon y mi ta bai, mi tin, no, pero mi tin un truck mi ta bishita tur ora. Nan a bisa mi. Sí, Ma Shairon, papia ku Shairon, Rigton, Shairon. Rigton Torregrosa a konta mi tres sitio ku speed ke ta na Kòrsou e ta frekuentá Sí, sí, sigur. sí. Un di nan ta na, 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 na Saliña, serka mi amigo eh, Shairon, Sha. Aha, Shai, Sha. Sha. Gai su, ey, su sopi. Oh, bu na Raiki. No, Sí, no? ruman, e koi ta de bom. Ja, E ja. gai ta kampion. Eh, mi sa bai tambe na, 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 serka mi amigo ya na, Eso si, ta con e metro un truck blauw e aba e camino bay montaña. Tambe mi sa bishita, mi ta corda nomber, eh, mi ta corda su nomber aki, pero anyhow. Y tambe, eh, ma bay un poco dia tambe na un otro lugar, ma tambe ora bo pasa Saliña bay un tiki mas pariba, un, mane un truck bo ta, bo ta drenta den un cura. The Don. Aha, The tambe. Don of Ta si The Don me. Si, The Don. Anto esey ta bon, anto ya, di mes nos brother nan na Salina, na di restaurant chines ey. Ah, La Mien. La Mien. La Mien. Ey bo ta, No, ey bo ta. Y Plaza, ruman, Plaza bo ta here. Pero bo, Speed, bo ta kai la ma bo ta, bo bai Kenchi? No, mi bai na. Paso Kenchi tema. En tema? Kenchi tema, Kenchi bende haci otro cou aki. Si? Si, Kenchi bira, eh, Kenchi bira grandi. Ey na mes, ey na mes, el haci of con? No, El a no, bende sei? el a bende sei completo. Pero, Um, canti eh, awa, completo el a el a bende keda sei. mes cosi? No, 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 enta, enta mete cu cushina mas. No, pero e lugar keda mes un No, lugar, concepto? no, no, no. Nan a, nan a plame tra edificio, tra Ah, no, otro no, co, no, bai. bai den otro No, pero Sí. lugar no bida nada, chavo. Ah, bon. Sí, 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 enta Bo tin cu bai Corsou be wak cu No, tambe bon, na sí, ruman. sí, Mira, sí, bo sí, tin sí. No, paso sempre mi sa que nan sigura. Fe dia la bira profesional ta merca soto. Merca soto. Merca soto. Bo tin cu Corsou, bo dal bo dal un comida plaza ruman. Y despues dal un bon sopi di marisco ahí ese cachá. Ah, bueno, te mester, ai que no son Corsou sí. Mester. Nos ta baja Merca pe Corsou. Mi tambe ta bai, brother. Alright. Bueno, rumannan, éxito mañan. Danki. Danki. Invita e pueblo pa bin mañan y mustra nan con du esnan cu no a bin, cu ora bon grandi y chikito. Mañan ta cuanto pa mucha? Mañan ta mucha ta dies florin y grandi ta binticinco. Como a bai ke preventa ayera? Tremendo, Tremendo. mane semper, sí, mane Ayera, semper. ayera tabata cinco florin y binti pa adulto, cinco pa mucha. Awel, mañan ta bira dies florin, ya, bo a cobra awe, ke men mañan bo tin placa den bo saco. E ora bo tin placa pa paga y hiba e muchanan. Aunke ainda bo tin chance gané, Just like and share un rato riba Facebook page pasobra nos haya basta banchi pa parti aki y bo por gané. Just like and share riba Facebook page di 24 ora cu Enfoke, bo tin chance di gana premio. Hermano, Hasta hopi, aha. algun much, algun mayor a scapa. Depende kua skol nan yu ta bishita pasobra tur aña, tur evento, nos ta skohe kuater skol kaminda ku nos ta duna e muchanan. Nos a parti mas ku mil banchi pa mucha gratis, danki na nos sponsornan, ku nos por hasi e muchanan felis, kontentu. Bo mira e sonrisa riba nan kara, e legria kon nan ta bula ku nan banchi. Nan tin ku e hasi weekend aki. Juist, anto e mami ku papi kòrda si ku no por no por drop off, no por djis bai mucha i bai. Komo manera laga e ba ku un persona òf si tin un bisiña ta bayendo laga e tira un bista riba nan. Si, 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 ta bon. Ya, mucho Aunke, aunke lugar ta safe, pero bo no laga mucho bai su so. No, no. En, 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 E douche ta, un douche ta pa bo ta hunto ku bo yu o wak Claro, correcto. Y, En y, y familia. ami ta duna un conseho como promotor, mi lo decía to net even un hora y mei, pero mi ta realístico, muchanan ku ta bin pa wak show, zorg pa bo ta ei despues di seis or, shete or. Bo bin fei, fei merdia pa ora show tuma lugar, bo ta cansa, mucho pega E soño. qualify, e qualify laga e, Sí, sei pe esei ta corredornan, e, e, despues e ko cayente nan ta E show cuminsa. nan, ora bo di mod race, bo mester muchanan, di manera ku nan a drumi durante dia pa pa nan por Prepara pa final di anochi ta Demolition Derby. Esei ta loke muchanan ta gusta. Hopi bon. Hermano, hopi éxito pa boso evento. Mi sa ku no ta fácil, pero boso tin e kurashi pa sigui organisá e konan aki. Ta purba manera bisa te una porta una Dios ta permití. Speed, masha danki na bo pa un bia mas karga evento aki pa mi un luna largo. I bo mesa ku Dios su poder nos ta konta ku bo bek pa The Real Deal Augustus. Konta ku nos. Basta MC Monty bin. No, Mi te si no ta en garantisa. evento. Si Monty tin fiesta. Si Monty tin fiesta. Tene ki Bosnan, mi kier pa bosnan bai wak e show. Anto bosnan vòg e gai ki su narashon. Anto pa bo wak kon e gai ki ta drenta bo sanger, anto pone bo lanta para fo'i tribune. Riba tribune bo no sinta, bo ta lanta para ora e kokayente a drenta, e su papia ta lanta bo pa bo sa. Loke bo ta bisa ei ta konfirmá mi lema, pasobra semper mi ta bisa MC Monty den bo sistema. Den bo sistema, awor asina ta. Éxito rumannan. Danki papá. Danki papá. Ta nos amigunan di Destroyer Racing huntu ku nos awe papiando riba Faya Bo Haya number 14 ku ta ko grandi ta bai yena Palomarga mañan tuende kabes pariba diesosor kos ta kaba. Bo por mira pelea tambe for trempan aparentemente ta un dje prome peleanan Pinas lo bringa i Careda lo para pa asina mira e pelea di Pinas. I djei Careda ta sigui i e ambiente ta completo aya, bar i cushina bon surti, yega bo tin cu yega uno di mei porta habri, yega pasobra tres or qualifying ta cuminsa i despues seis or esaki aki tur cos ta rebenta aya riba nan na Palo Marga. Ta un dushi ambiente, wou bo no perde, tribuna ta completo, tur cos ta nechi, big screen riba pista ban di toren, ke men bo no ta perde nada, nada, nada mañan ku loke bo tabatin planeá. Tin pelea, tin kareda, tin tur kos, bin pa bo gosa na Palo Marga. Danki rumannan. Laga nos bai kontinuá ku mas informashon ku ora bon. Mañan tambe tin pop-up market, pero mainta, si si, mainta tin pop-up market, pop-up market aya na San Nicolas di nuebe ora di mainta pa dos or. Nuebe ora di mainta pa dos or. Ta bai tin tambe benta di webo lokal, karni kabritu fresku, berdura lokal, jus natural, boli kos dushi, diferente obra di man, artesania i hopi produkto lokal. Asina ta nan ta warda bo, ku ora bon fo'i mainta kaba bo tin bo johnny cake, bo pastechi i pa almuerso pa lunch nan tin diferente sopi, kacheton barbecue, roti, oxtail, kabritu stobá, galiña stobá, ribs stobá i hopi mas. Tur esei Bo ta haya na San Nicolas den e pop-up market, muchanan ta bai haya raspao, cotton candy gratis, ta bai tin tent pa bo sinta come of hunga domino, kids corner cu dino jump y hopi cos mas. Lycro Engraving Lycro Engraving ta e compania cu ta cla pa traha bo plachinan pa e graf di bo ser keri ka bai prome cu bo. No laga e graf keda mahos. Dreché, lag'é keda nèchi. E ta keda na Santa Cruz 32, 32 C, unit 4. Anto wak kon bunita e grafnan ta keda. Huh? E plachinan nèchi. I nan por prepará ful e kèlder ku marmer i otro materialnan pa evitá ku mañan yen di yerba ta krese, e semènt ta kibra. Poko dia ei nos amigunan di Lycro a howon kai den den un dje grafnan mal traha ku a putri bai paso no tin mantenshon. Awel Lycro ta drecha bo graf i pone e piedranan nechi i dorné nechi rònt ku no tin kresementu di yerba mas ku ta hasi e graf uno mahos. No lubidá riba bo sernan kerí ta nifiká hopi pa bo den bo bida. P'esei Lycro Engraving ta kla pa yuda bo ku esaki. Yama nan libremente na seis nuebe nuebe, 04 95. Esei ta e number di telefon. Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto. Awendia bo no mester di un kompania pa hasié pa bo. Nan por hasié pa bo tambe, pero bo mes por kumpra insektisida i asina kaba ku tur e problema di kakalaka, frominga, raton, djaka. Esei ta na Primito. 588 4000 ta e number di telefon. Tambe kòrda ariba Hunter, Hunter Security. Ha? Kòrda bon, nos tin servisio di seguridat pa hotèl, pa banko, pa kondominium, pa evento. Nos tin patruyanan tambe riba kaya, nos tin servisionan di bodyguard i tambe servisionan kanino, kaminda kachónan ta envolví. Yama nos awe na 741 0155, 741 0155 pa mas informashon. Shete di mart ta un dia grandi. Festival Un Canto pa Aruba su himno y su bandera. Deadline pa inscripcion ta sera prome di mart. Prome di mart e ultimo dia. Esey te. Cora tambe cu cora tambe cu na Gloria bo bay mira bo pelicula e weekend aki. Peliculanan na Gloria. Gloria ta habri y Gloria ta habri fo'i trempan. I ta habri te ku anochi pa bo kome, pasa ratu dushi i mira un bon pelikula tambe. No lubida riba Fruteria Santo Domingo ku tin e awakati na tres pa dies florin. Nan ta sera shetor. Bai resa Gregory i Nana na Fruteria Santo Domingo, bis'é Speed ta manda bo bin buska tres awakati pa dies florin. Partinan ariba na reki ta un tiki mas hecho, esunnan mas abou ta un tiki mas berde. Bo tin pa kome awe i mañan i otro mañan tambe wikènt aki ku e awakati nan sabroso. I awe ta djabièrna, mañan djasabra i djadumingo, ha! Stoma ta ranka tardi, pa seis ora wei tardi kaba, pasa na Grill 21. Grill 21, e lugá na San Nicolas, dilanti BSL Laundry. I nan ta situá i nan ta warda bo pasobra nan tin, manera mi gusta e pork chop. Riba grill ku batata, coleslaw masha dushi mes. Anto nan tin steak, nan tin chicken breast, tur eseinan. Ta men awe ta un dia ku mi ta bai pariba bai buska e e e e e chicken ku batata ku garlic ku pinda riba bou. Esei ta pa mi kasá. Anto ami ta dal e batata ku extra salo anto ke pork chop riba dje sin sous. Pasobra e smak di e pork chop aki ta increibel. Bo ta dal ke batata anto e coleslaw, Hesus! Bo ta, laat mi splika bo kon e ta. Bo ta dal e hap di batata, bo ta kompi di pork chop i bo ta tira un shòbel den e coleslaw mand'é. Tur tres bo ta kou pareu. Nada mas dushi ke koi. I Grill 21 tine pa bo i nan ta warda bo awe for di seis or djatardi. E ganadornan! di e like and share ta conoci. Ala a caba di saca e ganadornan aki den su ruleta di suerte. Anto Mari Seler, Mari Seler a gana premio. Tambe Gaby Engelhardt, Gaby Engelhardt. Si abo conoce Mari Seler of Gaby Engelhardt, shownan bisa nan bosonan a gana e premionan awe y e premionan ta banchinan pa mañan pa faya bo haya, ticketnan di Bingo Aruba pa djadomingo, cerbes Balashi, Coca Cola y bo snack Pringles tur esey ta premionan cu bo a gana. Bin busca di bo, nos ta warda bo aki na studio pa bo bin busca bo premio. Tanto señora Mari Seler y Gaby Engelhardt, si bo conoce nan, bisa nan bosnan a gana premio cu Enfoke awe, like and share riba Facebook page di 24 ora, bin busca bo premio aki. Aruba danki! Sunchi dushi pa bosnan y nos ta topa mañan cu Dios su no djaluna cu Dios su poder nos ta tey cu bosnan un biaha mas. Danki pa tur cos bo wak cu a cana nechi awe pasobra Alá de Lorbe ta tras di control y awe ta un dia grandi pasobra nos ta celebrando dia di independencia di Republica Dominicana aunke mi por pas'e awoki si nos tin un grabacion di un ofrenda floral cu ta tin awe un ocasion special cu a wordo celebra awe na e Plaza Juan Pablo Duarte cu ta keda aki mes den e den Van Leeuwenhoekstraat kinanan net schuin tegenover di Fruteria San Domingo banda Hospital Bieu. Laga nos pasa un rato pa bo mira un tiki di e celebracion aki oficial. En el día de hoy celebramos el centésimo octogésimo segundo aniversario de la independencia de la República Dominicana. Fue en el año de 1844, un día 27 de febrero, en que se dio el grito de independencia en la Puerta de la Misericordia, ubicada en la ciudad colonial de la época. Luego del trabucazo de Matías Ramón Mella, los patriotas se encaminaron de la Puerta de la Misericordia a la Puerta del Conde, en donde izaron por primera vez la bandera dominicana y proclamaron el nacimiento de una república que se llamaría República Dominicana. De ahí en más hemos tenido algunos tropiezos, hemos tenido algunas dificultades, pero siempre la, dominicanidad ha resurgido vigorosa y fuerte. Pero siempre hemos sabido mantener y sostener la soberanía, la independencia y nuestra identidad como dominicanos. Hoy, al cumplirse 182 años de esa gesta en Aruba, aquí, allá y acullá, y en cualquier lugar donde se encuentre un dominicano, es un día de fiesta, es un día de gloria, porque es el día en que conmemoramos, en que honramos a la patria, y por ello hoy agradecemos a ustedes y a todos los que han venido en esta ofrenda floral, que este año tiene un significado solemne, tranquilo, sereno, en razón de que desde el año pasado, comenzando en octubre, una carrera de desgracias acompañaron a muchos dominicanos en la isla de Aruba. Verbigracia, en octubre hubo una explosión en la que un par de personas resultaron con quemaduras graves, entre ellos José Miguel, eh, mejor conocido como Martillito, que hubo de ser llevado a Colombia para poder recuperar su salud. Y aunque vino con algunas cicatrices, por lo menos tiene la salud. La señora Luz Divina, que murió atrozmente por parte de un sobrino hijo, eso fue en el mes de, de noviembre y en enero fue que la desgracia se enseñoreó. En enero, cruzando la calle, la pareja de esposos viales fueron muertos por una persona que manejaba de manera imprudente. En el mismo enero, el día 8, murió un jovencito de apenas 17 años en un vuelco de un carro. Luego de eso murió Jacqueline, murió eh, esta señora Fátima. Y luego de esto, una carrera de incendios hicieron que algunos dominicanos lo perdieran todo. Y en medio de ese ambiente triste, de congoja, de afectación emocional, hubiera sido imprudente de parte nuestra celebrar la independencia con bullanguería, con fiesta eh, y con, si se quiere interpretar, con falta de respeto frente a esos hermanos ido a destiempo y frente a los familiares que les sobreviven aquí. Quisimos mostrar nuestra solidaridad con los familiares que les sobreviven. Quisimos mostrar nuestra reverencia a los ya caídos y por eso hoy nos remitimos solo y únicamente a rendir tributo a la patria con la ofrenda floral en la que participaremos algunas organizaciones, entre ellas la del consulado, la de la Asociación del Cuerpo Consular, la del Partido de la Liberación Dominicana, partido de oposición, la de la Fuerza del Pueblo también de oposición, pero que al momento de rendir tributo a la patria, todos nos olvidamos de los colores partidarios y nos cobijamos en los colores de la bandera nacional, en la sacrosanta bandera tricolor que nos cobija a todos. Y la madurez política con que se manejan nuestros hermanos del PLD, nuestros hermanos de la Fuerza del Pueblo, Es digna de mención, es digna de admiración y de presentarle nuestro respeto en este día memorable. Loke ku bo ke, aki na bon tayer sigur bo ta haye. E pueblo a pidi tayer, awe na bon tayer bo ta haye. Bon tonti bon tayer, bon tonti bon tayer, norti bon tayer, van norti bon tayer. Tayer a bon tayer di kalidat, servisio bon, drenta sali kla. Service bo auto na bon tayer, kambia bo seta na bon tayer, laba bo auto na bon tayer, paga bo lusnan den e dashboard. Bon tonti bon tayer. Van Norte Bontair. Usando Oxi Plus pa un aña caba, anto Oxi Plus mi ta di sucu, di sucu, anto e tin dai bon ki sucu. Mi ta conta nan mi sucu, mane awe mes check sucu, sucu ta 150 awe. Te meen di ta hopi bon e ta. Te meen di ta da mi energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes. Sigur sigur. Hopi aña caba mi ta sufri di dolor di lomba, pero danki na e producto aki mi por bisa cu mi no tin niun dolor mas. Mi tin hopi energia y mi ta sinti mi saludabel. Mi por bisa cu el a cambia mi bida y mi ta sigur e lo cambia esun di bo tambe. Buscando un compania renombra, certifica y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aproba pa DOW, perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Hey Matilda, kon ba hañ'é? E ta bon sí. Hey Vito, kon ba hañ'é? E ta bon sí. Hey Sudi, kon ba hañ'é? E ta bon sí. E ta bon sí. Bin kumpra bo Oxi Plus na tur botika rond Aruba. Bin purba e koffie di amor perfecto! Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden.